Ne limoongã la loɛɛg n manege yẽ la soab ninga n sika alqur'ana n kõ tõndo a yaa kãnego a leb n yaa vẽenem a leb n yaa pʋ-peelem tɛka yẽ la soab ning sẽn leb n maan tõndo tɩ tõnd yɩ nabiyaam ning poorẽ nabiyaam ning wẽnnaam sẽn maane tɩ yẽ tʋg n yɩɩd neere la yɩɩdlem bõn-nansã pʋgã tõnd pẽgda wẽnnaam wʋsgo wẽnnaam la soab ninga n sõm ne pẽgr fãa gilli tɩ tõnd pẽgda yɩlg n be ne a na n zẽkame ne neemã rãmba sẽn yaa neemã bɛda tõnd leb n soeesda wẽnnaam a naam yaa zɩsg n ka to ne wẽnnaam yɩɩdlem dãmba sẽn yaa kãsemse tõnd kota lame t'a yaafd fãa gill zũnuuba la tõnd bɩɩgre sẽn solg la sẽn vẽnege d tab n dat sũy n loe n wãage tɩ soab sẽn tõod la hakɩka n paam telgr ka be rallame tɩ yaa wẽnde wẽnd me yaa yembre lagm n tar ka be ne wẽnnaam ye wẽnnaam yaa soab ninga tɩ naam gill fãa yaa bãmb wẽnnaam n sõm ne bãmb n soa tɩlgr fãa gill bɩ a wẽnnaam nugẽ yaa naab sẽn tɩlg n yɩ zãmse la boogr fãa gilli tõnd le loed sũyẽ wã n maan kaseto tɩ d zug soaba la nabiyaamã mohamad salallahu alayhi wa alihi wa sallam a yaa wẽnnaam yem-sõngo a leb n yaa nabiyaam wagle a leb n yaa tẽn-tʋʋm tũusdga a leb n yaa nabiyaam yardga tɩ nabiyaam kãnga wẽnnaam tʋma lame a waame n yaa yoalsda bõn-naandsã fãa gill yĩnga a leb n yaa tik sõng soaba ne ned woo ned sẽn dat n tʋm tɩ zemse wẽnnaam sẽn gãnege a leb n yaa gõngo a leb n yaa wõr sõn t'a sõngo ne ned woo neda sẽn yaa sɩd kõta n dat n dɩka vũunã a leb n yaa nabiyaam ning me n wa n na n saas buurã rãmba la no-koɛɛmã rãmb wẽnnaam taoora alkiyom daare tõnd kota soaba t'a pʋʋse la a paas selgre la albarka n kõ nabiyaamã alayhi salatu wassalam ne zak rãmb sẽn yaa nin-yɩlmã n yaa nin-wagla la tabiun dãmb sẽn yɩ manegdba la atba'u tabiin sẽn yɩ dĩin gãndaado la ned woo ned fãa sẽn yaa poord ned ne manegre la wẽn-zoɛɛga la pʋgb sẽn be neere n na n tʋg n tãage wala yaooda raare wẽnnaam maan tɩ tõnd yɩ ne bãmb dãmba wẽnnaam maan d fãa gill segl sõngo wẽnna yaafd gill zũnuuba wẽnna reegd fãa gill tuubgu tõnd pʋʋsda d mabiisã fãa gill sẽn yaa watba n yɩ lislaam daopa la lislaam pɔgse la mumin daopa la mumin pɔgse tõnd beenda yãmba la tõnd pʋʋsd yãmb ne lislaoongã pʋʋsgo n kot soaba t'a telgd gilli la a yolsdo la a paasda baraka tɩ yaa sɩda d fãa gill miime lislaambã zãma tɩ wẽnnaam naana a yemsa la wẽnnaam sẽn naana yemsa me yaa tʋlsem kãseng yĩnga tʋlsmã me yaa bõe yĩnga ya yemsa wa tũ wẽnnaam donc ya tuudmã sabẽ la a sẽn wa ne yel bãmba n yõgenega n yaa wala seminaire dãmba tɩ yaa bũmb ning sẽn pa yel sãanga lislaoongã zakẽ baa t'a sã n sãanga neb sãnda nengẽ la mikame tɩ lislaoongã zakẽ a pa tʋʋm sẽn yaa sãang ye tɩ d miime tɩ yaa bũmb sẽn yõgende wala wa yugi kaanẽ n zems sẽn na n sɩng wala 2007 n na n tã wala rũndã 2020 wã t'a tʋʋmda yaa sẽn ket n dabd taoore n na n tʋg n tã wẽnnaam n wa n dat wakat ninga tɩ wãnde me n na n paas wala vug 14 tɩ yaa gom-zʋrã kãsenga la b yãk n na n leb n sõs rãnda ne lislaambã fãa gille tɩ yẽ me yaa bũmb ning sẽn yaa bõe algazwu lfikri wa kayfa nahmi ummatana min khatari wilgem tɩ yaa yam zuubu la yam godgr ninga sẽn be dũni wã pʋgẽ n tʋg n yɩɩda wala bɛɛbã nusẽ tɩ b tara n zabd zamaana rãmba n tɩ welg n yɩɩda tɩ b zarbd lislaoongã la lislaoongã zak rãmba tõnd na n maana wãn n kogl d mense la d kogl tõnd zãma wã n yɩ wala musib ninga la danger ning sẽn be yel-kãngã pʋga donc sã n mikame tɩ yaa boto wẽnnaam yʋlsame tõnd me paama taaba teere wa zug rũndã n yaa la musa zaabre n yaa yumadiya al ula n arasma wai n yaa yʋʋm tus la koba naase la 43. Ya nabiyam alayhi salatu wassalam higira wã t'a zemsdame wala de samuda kiuga rasem 14 n ya yʋʋm 320 n ya gɛɛl yʋʋma tɩ d paam taab kaane n na n leb n kõ vẽenem yɛsa sẽn tar tõokre ne wala gom-zʋrã kãnga la ãmba tõnd sẽn na n sõsa ne yãmba kelgdbã fãa gilli yaa gomd sẽn tar tõokr ne tɛm kãsenga la unwan kãsenga tɩ yẽnda yaa bõe yaa wadmã biigã da gom tɩ looga الغزو الفكري آثاره على الأمة وعوامل تأثيره. Wilgem tɩ yaa bõe yaa yam gõdgr ninga sẽn be bɛɛbã nusẽ tɩ b tar n gõdgr nebã yama la wilgem tɩ bõe b gomame n kõ vẽenem zaame yam gõdgrã yaa bõe ninga la yam zuubã sẽn yaa bõe ninga kazalika sõsg leb n waa wala yʋngẽ sã n fa loogr poorẽ n wilg wala tʋlsem ninga bɛɛbã sẽn wa n na n wa ne wala yam gõdgre la wala bõe yam zuub ninga n be yel-kãngã pʋgẽ wã kazalika b leb n vẽnegame wala no-kẽnda ninsi la soe nins bãmb me sẽn dɩkde n na yɩl tɩ bãmb me maoora la b zabra a kell n kẽng taoore la a kell n wʋm biisi. Donc tõnd sẽn na n sõsa yaa bõe yaa sẽn tar tõkre b goma yam gõdgrã yelle b goma yam zuubã yelle la rĩnge dalil beeme rĩnge vũun beeme sẽn wilg tɩ bãmb me sẽn tar maooba la b tar yãsga rĩnge b tʋʋmda wʋmda biis bɩ yalla pa wʋmd bãmb me gesgo rĩnge tõnd sã n leb n gese vũun beeme n wilgdẽ tɩ yam gõdgrã sɩd yaa sɩd bɩ yalla yaa goamba tɩ nebã goamda vũun ka beem tɩ n wilg nebã sãn mikame tɩ vũun beeme yaa bõe sabab rãmb n wa n sõnge tɩ vũun bãmbã sɩd na n tabende t'a lebg bãaga n be société wã pʋga la be zamaanã pʋga. Donc sã n mikame tɩ yaa boto yaa sɩda Wẽnnaam naana yemsã yẽ la Wẽnnaam waooga yemsã fãa gilli Wẽnnaam waooga yemsã fãa gilli la Wẽnnaam tɩ welga waoora ne ãdem-biiga tɩ ãdem-biiga Wẽnnaam welga lame n waooga ne yam n waooga ne tagsgo t'a tar yam sẽn manege a tar tagsg sẽn be neere tɩ yaa tagsgame la b tigd n dogl ãdem-biiga Wẽnnaam saglle la Wẽnnaam dedgre leb n yaa yam sẽn maneg yɛsa la ãdem-biig tõe n tall yẽnda n paam kãndg dũni kãnga maa wa tʋg n yɩ menemda maa wa tʋg n yɩ zu-noog soab alkiyom maa wa tʋg n yɩ zu-be neda wã fãa yaa bõe ning sẽn tar tõkre ne ãdem-biig yama la ãdem-biig tagsga yaa yẽ n ket moasã tɩ yaa wa goamã sẽn da loog tɩ wilgame tɩ dĩin se waama dĩin se menga Wẽnd sẽn gãneg dĩinã dĩin wo dĩin waa fãa gilli n na n gũ yɛla la sẽn yɩ yɛl nins n yaa yẽga tɩ dĩinã wa n na n gũ a waame n na n gũ ãdem-biig yama la ãdem-biig tagsa tara sãame tara minme tara wa yik ye yaa rẽ n kɩt dĩin sã harmame wala rãamã yũubu la wala bõe wala taba rikre la zẽng sẽn pa rẽnda ya wala droogã sẽn yikd yam la bũmb wa bũmb sẽn wa n yikd yam maa boogda yamã menga pãnga dĩinã gɩdga yel-kãnga hal yẽ wa sek n na n tʋg n yãk wala sɩbgre n na n ningi ned wo ned sẽn wa n modgde n dat n sãama yama yãmba ne tɩ alqur'ana me waame t'a gomda ne ãdem-biisã yama inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Alqur'an yeelame bãng tɩ bee alqur'an goamã pʋga ad yaa tẽegre ne ned wo ned sẽn tara sũuri tɩ sũurã ket n vɩ wã sũur me ka tõe tɩ yaa sũuri rallame tɩ yaa yam sẽn manege rallame tɩ yaa tagsg sẽn be neere alqur'an gomda ne yam bɛɛl dãmba a gomda ne pʋ-tẽnin dãmba a gomda ne mins sẽn tagsde ne bãng n wãak rãmba wãnde fãa gil yaa yama la alqur'ana teesre tɩ ãdem-biig paoongo ãdem-biig kongre ãdem-biig tɩlgre ãdem-biig bõne ãdem-biig zu-noogo ãdem-biig zu-beedo a yaga ne yama yelle. Donc sã n mikame tɩ yaa boto lis-raoongã wa n kogl ãdem-biig yama la ned fãa gilli miime tɩ lis-raoongã wũntoogã sẽn wa n puk depuis nabiyaamã alayhi salatu wassalam sẽn wa n wa dũni kãnga mikame tɩ nabiyaam me sẽn puk woto wa bɛɛb me n puk bal n kell n tʋlgd nabiyaamã tɩ nabiyaam sã n yetɩ neere bãmb me yetame tɩ wẽnga nabiyaam sã n bool n labd wẽnde bãmb me boondame n dabd dũni la boond n dabd wala soitan sora. Donc b ka bakd n be ne taab woto sã ne wa tʋg n tãage mak yɩ wotone tɩ b teegba b namsb lame b talla b yã non-kobg toor-toore b yĩn nemsẽ wã ne zɩlmã wɛɛngẽ b zãngb lame yẽ fãa yɩ bũmb ninga sẽn yaa teeg ne dĩinã hal n wa tʋg n tãage. Badr zabr yɩ woto, Uhud yɩ woto, Khandak yɩ woto, n na n wa tʋg n kõ ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam vɩɩmã ne wala Tabuk zabre tɩ yẽnda wa tʋg n looge sahab sa wa n tɩ rɩkame tɩ zabrã ket n be be, tabiun dãmbã waame tɩ zabrã ket n be be, atba'u tabiin bãmb me waame n be dĩinã sore tɩ zabrã ket n be beene. Donc zabrã yaa bũmb sẽn doglge, ka bũmb sẽn na n wa tʋg n yãlse rallame tɩ yaa lisraoongã wũntoogã sẽn wa n na n tʋg n lʋɩ raare, lisraoong wũntoog na n lʋɩɩra bʋre. Wa yaba llahu illa an yutimma nura, bala Wẽnnaam tõdgame rallame tɩ lislaoog nuurã na n kell n maana wãna, a na n kell n kẽndame hal n wa tʋg n tãag Wẽnnaam sẽn na n dɩk saala tɩ n faad. Donc beebã yaa bũmb ning sẽn na n duum la mike masã tɩ wakat fãa zabra nensã tɩɩmdem, zabra nenga a tɩɩmdem. Donc sẽn wa n zems masã tɩ bɛɛbã ges tɩ yõoga tɩɩgra, a pa na n tõog n kɩs lisraoongã diinã ye, a pa na n lebsa poorẽ, a pa na n koamsa ye, a tõe n komsa la rũndã la beoogã da leb n waa ne pãnga n yɩɩd bãng ninga bãmb sẽn da wa n tɛɛgda wã. Yẽ kɩ tɩ mosã tɩ b wa tʋg n desɩɩde la b wa tʋg n yã taab n wilgi bãmb pa na n leb n teel islaamba teegr ninga sẽn yaa ra teo teegr ye. Teegrã na n yɩ yam zabre, a na n yɩ yam teegre, a na n yɩ yam zuubu, a na n yɩ yam gõdgre. Yaa yẽ n kɩ tɩ bõe goam dĩnga kaane b taood dãmba aimmatul kufri wa dalal kɩf n da limam bɛda la menenga taood dãmba b sẽn wa ne koees n wilgde bãmba na n tee teegr ning sẽn yaa teere zug teera ye. Intahat alhurub alsalibiya, wilgem tɩ teegre bãmb dɩk dĩinã yʋʋre n na n teeg n zab ne lislaoongã yel-kãngã loogame la moasã n keta yaa bõe rallame tɩ bãmb zug yama lislaoongã a beeme la lislaamba a ka na n bee ye, maa lislaam be be, maa lislaoongã menga b pa na n pratika ye, yaa wãnde la bãmb me raaba. Donc yaa sabab kãngã yĩnga n wa ne tɩ bãmb me na n wa ne yam golgra n na n zab ne zamaana gilli la sẽn tɩ welg tɩ zabra tar pãnga d mime tɩ yaa lislaamba. Donc sã n mikame tɩ yaa wotone yam golgra a beeme, yam golgra a yaa bũmb ning sẽn be hata tɩ wẽem sãn dee tɩ ba alqur'an pʋga Wẽnnaam gom n teesa yam golgra yelle n yɩ tɩ ãdem-biiga yaa lislaam a maan gũusg ne menga yãmba ne tɩ bãmb me tɩka wala Wẽnnaam koɛɛg n yel alqur'ana pʋga: wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqi wa ahsana tafsira. B ka be sẽn na n tall n wa ne fo nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ n ya wala yel-gɩtɩ ya yɛl sẽn tõe n yuus fo yãma rallame tɩ tõnd Wẽnnaam wa ne sɩda n na n lik bõe wala yel-gĩntɩ wa la maan n yãkr sẽn tɩ yɩɩd neere subsa wa masala ya bõe wilgem tɩ wata ne suba wata ne yɛla n na n lud yãmb yama, n na n sãam yãmb loɛɛga, yãmb ne soaba, yãmb ne nabiyaamã sʋka, yãmb ne soaba gafa, yãmb ne taab sʋka waame n na n dẽgem nebã loɛɛga. Donc yaa sabab kãngã yĩnga tɩ Wẽnnaam teesd lislaamba tɩ b bãng yɩɩb zĩiga wẽm sã na leb n lebame wala nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnn pʋgã n yetɩ yaa sɩda d sãn ges baa nabiyaamã vɩɩm pʋgã d mim tɩ neb n zĩnd lislaoongã zakẽ la b menga pa tol n data ye la b rɩka lislaoongã fuugo n yɩlg tɩ boond tɩ wala munafigs. Donc wala munafigsã b tʋma tʋʋm sẽn yaa vẽenega tɩ sãn da tʋʋm meng seka b yãgs b yẽ yãmba ne la ne rẽ fãa gilli Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam nabiyaam gɩdgame n yɩ munafigsã kʋʋbo lislaoongã rẽenem bala bõe yĩnga hatta la yushawihu sum'at alislam bũmb yĩng tɩ bɛɛba ra wa paam rẽ n tɩk masã n gõdg neb nins sẽn nan pa wʋm dĩinã kibara maa bʋʋmame n t'a võora pa wʋm tɩ seka rãmba tɩ b ra wa rẽgem lislaoongã yʋʋr b nengẽ n gõdg b yama tɩ yaa wa dĩin ninga. La pa bɩ bɩ. Yõ yaa bũmb ning sẽn wilgdi tɩ yam gõdgr ninga bɛɛbã sẽn tar n zabdẽ ne lislaamba yẽ n bas wala vũun kãnga bala bõe yĩnga Wẽnnaam wa ne lislaoongã diinã tɩ nebã na yɩ zãma yãngã pa nebã na n weel yĩng ye inna hadihi ummatukum ummatan wahida wilgem tɩ lislaoongã zãma wã ma nabiyaamã alayhi salatu wassalam poorẽ zãma wã yaa zãma yɛngã rapa zãma wã yiib ye tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam sẽn wa n vɩ wame lislaambã sã yetɩ lislaamba ayo ya zãma yɛngã zãma wã yiib raka be ye la mosã zamaana sẽn wa n tar kẽna tɩ bɛɛbã me wa n wa ne yam daaba la yam zuuba bɩ yaa yam gõdgrã a yɩɩ sababo n wɩlg lislaambã zãma wã yãmba ne tɩ rũndã yãmb sã n ges baa yaa goamã wʋsg pʋga b yetame tɩ bõe al ummatani al ummatu lislamia wal ummatu larabia yãmb wʋmda noor wʋsg b sã n na n gome b wata ne wala goam bãmba tɩ lislaambã zãma la laarb rãmbã zãma moasã donc laarb rãmbã yella lebga toore tɩ lislaambã me yella a lebga toore tɩ yõ yaa musalah hadith yaa zãma n yaooga gom billi b sẽn tar n gomda n na n paam n sɩdg wɩlgra la b wɩlg yaag nebã ne taaba la rẽndmã yaool n da ka woto wa qur'ana sã n gome ya ayuha alladina amanu ya ayuha nnas ya woto bal la gomd wã la ãmba zaman yaoogã lebga al ummataini al ummatu al arabia wal ummatu al islamia lebga yel-kãngã moasã la b rɩkd n lis taoore tɩ yaa wa umma rãmba al ummatu al arabia wa zãma ning sẽn yaa laarb rãmba la sẽn yaa lislaamba wilgem tɩ pa bũmba yembre yaa welgr n be be rẽn kɩ tɩ fo tõe n yãa moasã tɩ b kẽe be menga n pʋd n wa ne yɛla wala bilgri yel ning tõe n waame la yaa bãaga n yaa zu-lɛɛgã yaa lislaamba fãa zu-lɛɛga bãmb godga lame t'a lebg laarb rãmb bɩa buud yelle wala sãn dɩk bilgri yaa ala sabil mithal qadiyatu Filistin qadiyatu Filistina Filistin problema a yiime tɩ yaa bõe yaa qadiya islamia rag n yaa lislaoongã fãa gil zu-lɛɛga a sẽn da yaa lislaoongã zu-lɛɛgã yẽ n kɩt tɩ b tõog mosã n dee misre n yik kɩf n dãmbã nugẽ n lebs lislaambã nugẽ yãmba ne Salahuddin al Ayubi la zẽng sẽn pa rẽ n deng bãmb b loog n tõog n dɩk kɩf n dãmbã la b yiisba n na n dee Wẽnnaam do yɩlgemda n ning lislaambã nugẽ yaa yella sẽn wa n mikame tɩ b galem tɩ yaa lislaam fãa yelle la b sẽn wa n wẽnemda tɩ leb qadiya qawmiya irqiya arabiya moasã lebga nunashidu al arab yãmba ne nunashidu al ummatayn al islamia wal arabia wakat kãnga lebga laarb rãmb yelle ka y pa la lislaoongã yell wa sã lebg laarb rãmb yelle nebã pa na n kẽ wa rẽn kɩ tɩ fo tõe n yaa nina rũndã yeta yaa laarba t'a zab n defãndr alqur'ana ma defãndr n tɩ paoog lislaoongã nabiyaamã alayhi salatu wassalam la menga pa lislaam ye bala bõe yĩnga yaa qawmiya yell n be be yãmba ne bala bõe yĩnga alqur'ana yaa la rabiimdo nabiyaamã me alayhi salatu wassalam yaa laarba yaa yel-kãngã yĩng la yẽ sẽn zabra ka yẽ pa zaba dĩin yĩng ye donc sãn mikame tɩ yaa woto yõ yaa bũmb ning sẽn yaa vũun wẽnga b sẽn base wa lislaoongã pʋʋr zug tɩ yaa vẽenega yãmba ne n na n leb n paas beene wala yiib n soaba n yaa vũun sẽn wilgdi. Tɩ wala yam golgra a beeme الفهم الخاطئ للإسلام وتاريخه. Wilgem tɩ yaa fasõng ninga sẽn yaa fasõng sẽn yaa yõsgre, sẽn yaa tũdgre n be lislaoongã meng yʋr pʋga la lislaoongã pʋdemdã pʋga. Yãmba ne sẽn ming tɩ rũndã b kẽeme n godg lislaoongã yɛl wʋsgo n sui nebã yamã na yɩ tɩ b ra fasem lislaoongã ye. Sãn da fasma lame la baa nin-sõnga ye, sãn da wa n tʋg n gada lislaoongã kʋdemda tɩ baa nin-sõnga ye. Yãmba ne wala b sãn tʋg n dɩk wala zɩɩm, lislaoongã sẽegame tɩ yaa zɩɩm la a wɩdembre. Lislaoongã wa n na t'a zĩig ning fãa yaa zɩɩm la a wɩdembre. Lislaoongã wa n na n maana ne pãnga, a wa n na n zaa ne burkindi wakr kãnga, b wʋma lislaoongã wa la baa nin-sõnga la b wʋma ye. Tɩ yel-kãngã yɩɩ sababo n dog wala yɛla rẽ n kɩ tɩ fo na n mikame neb sẽn be lislaoongã zakẽ la b yet أن الإسلام ليس صالح لكل زمان. Lislaoongã pa dĩini sẽn tõe n tũ wala wakat fãa ye, tɩ dĩin ning sahaabsã sẽn da gad n tʋm no wã tɩ yaa 100% wã, tõnd sã na n gada rũndã pa le tõe ye. Bala bõe yĩnga bãmba fasma lislaoongã fasem lebende. Yãmba ne d na leb n mikame tɩ sãna meng pʋd n yeelame tɩ na n mikame tɩ أن الإسلام وخطابه يحتاج إلى تجديد وغربلة النصوص. Neb n gom tɩ lislaoongã rũndã a ratame tɩ b lebg n renouveler dĩinã, tɩ bala dĩinã ra yaa kʋdre yɛl n be n dat tɩ b lebg n go wala aya rãmba la nas rãmba. قل يا أيها الكافرون, tɩ ba tõe n karem dũnna ye. قل يا أهل الكتاب, إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم, bãmba pa le tõe n karem ye. غير المغضوب عليهم ولا الضالين, bãmba ka tõe n karem ye. Yãmba ne la bãmb getame tɩ wala gom-bãmba rallame tɩ moẽmba zĩnd n go n yiiga frãmbẽ wã tɩ lislaoongã tõog n zems n tũ zamaana la a zems zamaana sẽn data tɩ rẽ nebã na n deeglem n yaool min tɩ bãmba rãmba b yaa tũdgdba la yaa bõe wã ne yel-kãnga. Yaa yam godgrã vũunã fãa la woto, yaa yam godgrã vũunã fãa la woto. Na leb n paas wala yel-kãngã tẽngre neb sãn da sẽn tar wala fasem yʋʋko ne lislaoongã tɩ yaa yam daabã vũun wenga la rẽnda bɩ yaa yam godgra wilgdem tɩ yaa bõe yaa sãn da sẽn gilgd n baoone بإلغاء بعض الأحكام الشرعية n dat tɩ b yãk wala dĩinã buud sãnda n lobe baa sãn mikame t'a ra zĩndame rũndã zaman yaoogã fõn boond tɩ nin-pukre wa démocratie wa zaman rallame tɩ b yãk yel-bãmbã n lobe tɩ yel-bãmbã pʋgã d sã n na n dɩk belgri lislaoongã gãnegame tɩ ned sã n zuke tɩ zuubã yaa sẽn tabende tɩ sãr dãmbã pide b sõm n kʋrga nuga wa. Lislaam kam dãnda n be rũndã ye tɩ wala nuga kʋrgre yaa sɩd tɩ yaa bũmb sẽn be gafẽ wã tɩ yaa ayɛr sẽn yaa vẽenega la pa le tõe n tʋm ye. Rallame tɩ b maana wãna tɩ b bas yel-bãmba na yɩ tɩ lislaoongã tõog n zems zamaana. Sã n gese wala rãam yõobo a talla sɩbgre, d sãn leb n gese wala yoob fo yoon ka tar paga tara sɩbgre, fo sãn tar bag n kẽ yoobo a tara sɩbgre, fo sãn dõn neda t'a yoome tɩ bõe tɩ ka tabend ye a talla sɩbgre. Wã fãa ye bũmb ning bãmb sẽn gete tɩ b sõmb n lebg n yãgsa yel-bãmba n lob lislaoongã pʋgã. D sãn leb n ges yaa lislaoongã gãnegame tɩ yõor sã n yãk pʋtoogo b na n yãka yõor n lebse tɩ bãmb yetɩ yel-kãngã me rallame tɩ b yãka d na n yãka lame tɩ n pag la a yõor tɛka kõnda ne alamoore ma zẽng sẽn pa rẽnda la ãmba n yãk yõor n lebsa a yetɩ yãmb pegda yõore. Bala yõor ning yãmb sẽn koɛɛ wa t'a ned sẽn tõe n yaa bãngda a tẽ wa rog ned sẽn yaa intelligent n yɩ sabab n wa ne bãngre naf dũni wã gelle la n kii wame ra tõe n dogame wa n da kii wame wa yẽma ra tõe n dogame wa. Donc sã n mikame tɩ yaa boto yam koe sã n na n dɩk n kõ dĩinã bʋʋdo a na n yɩ toogo. Yãmba ne n leb n kẽer beene yaa wa نظام المواريث, yaa wa faada yella wa faada yella d yaa wʋsg sẽn zẽgsd koees n tɩ yɩl sũ-sãanga la rab tẽme sãnda meng n lɩta wore n yet tɩ bõe lislaoongã sẽn gʋɩ yetɩ للذكر مثل حظ الأنثيين. Wilgem tɩ bõe ra na n dɩka pag pʋɩɩrã yiib bilgra bãmb wa n tõdga yel-kãngã hat tɩ bõe ne tagsgo la yel wʋsg na leb yel-kãnga la fãa gil yaa bõe yaa yam gõdgra yaa yam zuuba sẽn wa zamaan yaooga n bas vũun wẽn-kãnga la zẽng sẽn pa rẽnda lislaoongã kõom sore tɩ lislaam tõe n furi yembo yiibu tãabo n tɩ tek naase rũndã neb meng n yet b yaa lislaamba la b zabd ne fur tɩ yii pagba pʋg yɛngã fo sã n yet fo rat n fur n paasame ay a yikde fo ne kõmba bala la yaool n yaa lislaam n pʋʋgrẽ bal yẽ meng zabd ne bõe taadduda fur n paasa bal bãmb getame tɩ yel bãmba fãa a pa fõg ne zamaanã ye la bõe wã ne yel-kãnga tɩ lislaam kam wa lebg n zab ne yɛl sẽn yaa vẽeneg alqur'an pʋga. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam wala hadith pʋga wa mikame tɩ sababa mikame tɩ yaa bõe yaa yam godgda n bas vũun wẽnga lislaambã kõmba zutu la société wã pʋga n na n leb n paase wala tãab n soaba n tõe n wilg masã tɩ wala yam godgra a yaa bũmb n ning sẽn sɩd basd vũun wẽnga nebã vɩɩmã pʋga intisharu lilhadi fi sufuf almuslimin yãmb sẽn na n doge biiga n luk zugu nana meng ninga alquran zĩigẽ karem bʋk n ta kareme haya tɩ b wa yiise n kẽese wala nasaar n da karengo t'a kareme wã tʋg n da zĩig ninga tɩ b yeta kẽnga lycée la t'a kẽnga secondaire la ya université la a sãaga nasaar tẽng la a waa ne diplôme bedre zamaana menga bãmb sõta ne nug-biis b sõor pa wa wa ye la mikame t'a tʋg n tɩka laasrã n tek n dee dũni a waa ne yʋʋra to rẽn fo na n yaa nib sãnda sẽn kẽnd fo tõe n yã n wʋma a yʋʋra menga n tẽ t'a lislam lakin fi lhaqiqa fo sã n yẽlg n koalga n na n sõs ne maa wakat d fo yetɩ bisimla bɩ d pʋʋs d ayo yẽ ka be be yɛse mam da bɩ be la bãmb yiima yãmba ne wilgem tɩ basa lislaongã dĩinã wa bõe wa n gɩ tɩ lislaambã kõmba tarda n basd lislaongã dĩinã n lebg n kẽed menenga la kɩfenda pʋga d bãng tɩ yaa yam godgrã vũun wẽnga wãna yel-kãnga fo tõe n yaa lislaam biiga t'a zãad yʋa yiibo tɩ boond tɩ bõe wala Yakub Isaac na n yaa Yakub la zãad Isaka fãa gil yaa bõe Yakuba yaa moeemdo Isaka yaa bãmba sõn-pɛɛra rãmba maa zẽng sẽn pa rẽnda maa wakat ninga fo na n yaa Fatima tɩ Madelinde la fo zãad Fatima tɩ fo zãad Madelinde n paas yʋa yiibo yiiya fãa gil yaa bõe yĩnga wãnde fãa yaa lislaam bas kan basa n tarde n wub b nengẽ n yɩ sabab tɩ vũun wẽnga n pa b zugu la yaa bõe wã ne fãa yaa sẽn yet yam godgra f fãa yaa bũmb ning ya vẽenega ned sẽn pa tõe n kɩɩs yel-kãnga n na leb n paas beene wala naas n soaba sã n yetɩ wala yam zuuba sẽn be wala dũni yaooga bɛɛba sẽn tar n zabd ne lislaamba t'a basa vũun wẽnga donc wilgdame tɩ d sã n gomda wala yam zuuba yelle la yam gõdgrã yelle n be bɛɛba nusẽ tɩ b tar n gõdgdẽ lislaambã kõmba t'a vũunã yaa vẽenega n na n leb n paas vũun n wilgd yɛsa wilgem tɩ i'tiqadu wahdat al adyan yõ me leb n yaa vũun sẽn yaa vẽenega ne sẽn mik tɩ neb n be be n yetɩ b yaa lislaamba la bãmb me gadam bala tɩ ra lame tɩ d mo tɩ dĩinsã fãa yɩ yembre bala yẽ loɛɛgã pʋgã yẽ gadame tɩ dĩinsã fãa adyan samawiya dĩinsã fãa yɩ yĩngr n wa yaa Wẽnnaam n siki zem tɩ yaa yahudiya wa zem tɩ yaa katolik nasraniya wa katolika a fãa gil tɩ yaa Wẽnnaam dĩin yaa Wẽnd n siki donc sã n mikame tɩ yaa boto katolike bãmb gadame la b leb n gat wala protestant wã la juif rãmba dĩinã bãmb gadame t'a fãa gilli yaa wa lislaongã dĩinã sã n mikame tɩ yaa boto tɩ bãmb maoodame n data tɩ dĩin dãmbã fãa naag taab n lebg dĩin yɛnga rẽn wakat kãnga sor bee ne ãdem-biiga t'a tũus n yãk dĩin ninge sẽn dat kɔa yãmba ne donc neda sãn be wala bõe yahudiya wa dĩinã maa bee nasaar dãmb dĩinã ayo tɩ fãa gil yaa sore fãa gil yaa bũmb ning sẽn yaa sore fãa gil yaa Wẽnnaam sẽn gãnege tɩ wãnde yaa bũmb ning loɛɛ sẽn ka manege ned sã n loe yõome a pa tõe n yeel islam ye la yaa lislaam menga sãn meng yaa limaamba baa sẽn pa yɩɩd rõnda menga d yã limaamba yɛsɛ b sẽn wa ne kũ-rãmba tã bɩ yaa kũ-rãmba yi lislaam la chrétien yembra ka dĩin yetɩ tɩ fãa yaa Wẽnnaam neba a yɩ arzũmã bal n kell n pʋʋsba tɩ b tɩ soalgba tɩ fãa gilli Wẽnd mi tiiri yãmba ne yaa arzũm limaam la n tʋm tʋʋm kãnga donc sã n mik tɩ yaa woto donc ned sã n wa yeel masã tɩ dĩnsã yaa yembre sika be tɩ yaa bõe yaa yam godgrã vũun wẽnga la woto tɩ dĩin sẽn bã dĩin me yaool yaa lislaoongo zem tɩ n sɩngem yaaba Adama alayhi salam la awal rusul nabi Nuh nan tʋg n tãag b yaoolem soaba Mohamad alayhi salatu wassalam b fãa gil dĩin yɩɩmd yaa lislaoongã dĩinã tɩ Wẽnnaam kõ vẽenem alqur'ana pʋga yetɩ inna dina inda Allahi lislam bãng tɩ dĩine la tũudum sẽn tar yaood Wẽnnaam neng n be daara ad yaa lislaoongã dĩinã donc nabiyaam dãmb fãa gil yɩ lislaamba tɩ ayɛrãm waame n kõt vẽenem ne yel-kãnga tɩ pʋd n kõ vẽenem bala. Tɩ ned woo ned sẽn wa n bao sore n na n gad n tũ dũni-kãngã n tẽed yaool alkiyom zẽng sẽn bal lislaam diinã a sẽn tʋm neer gilli pa na n dɩ alkiyom daar me a lagmda bõn-dãmba wã fãa yaa bũmb ning sẽn yaa bõe nasrame sẽn yaa vɛɛdga tɩ hadith Abi Hurayra wa Imam Muslim tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam wẽene be yetɩ: "Walladi nafsu Muhammadin biyadi", wẽnd ne soab ninga Muhammad yõora sẽn be soab ning nugu wã, "la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma", ned ka be sẽn na n wʋm maam nabiyaam kibare n yɩ dũni yaoogã zãma kãnga, "yahudiyun wala nasrani", zemda yaa yahuda maata yaa nasara yẽ poore a maana kaalem la a pa sak n kõ sɩda ne yel ning maam nabiyaam sẽn wa ne wã n tɩ kĩ ne sẽn tara soaba, "illa kana min ashabi nar", rallame tɩ yɩ bugum zãma kɩyom daare. Yõ yaa hadis n wa poussière ka be zug wa l'islam na yaa hadis kãnga la ya inna di wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Fo na ya ayara la hadis baya bamba biiba bal zãntaa la fo leb n yetɩ masã n zẽkd koɛɛga tɩ b modg tɩ dĩini sẽn naag taaba ya yẽ n kɩ tɩ rũndã rũndã b kreela diine n boond ibrahimiya. Ibrahimiya wa yama bimana yahudiya biibe, nasara biibe, lislaangã biibeena yãmba ne bala yahud dãmb yeelame tɩ Ibrahim yaa bãmb neda, nasar dãmb tɩ yaa bãmb neda, l'islam me yetɩ yaa bãmb neda. Donc fãa tata taaba Ibrahim zugu wa tɩ ayr sigame n dɩ groupe yiibã fãa yetɩ: "Wa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wa ma kana min almushrikin. Inna awla الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين." Donc ayara wa vẽeneg n wilgi nabi Ibrahim meng sẽn da be dĩin ninga la nebã rɩka Ibrahim yʋʋra n lɩ t'a wall ibrahimiya yẽ lebg zãma n yaoogã diine tɩ bee mao pʋga n dat tɩ yẽ lebg dũni fãa gil diine. Donc lislaang bee be, yahudiya bee be, nasaar dãmb diin bee be. Yõ yaa bũmb n ning sẽn yaa vũun wẽnga la sẽn yɩɩl sũ-sãanga yaa l'islam kãmb n be taoore zem tɩ yaa laarb rãmb zamaane zãmb yaa tõnd zamaana ka bãmb n be be n moonne tɩ modg tɩ dĩin sã wʋm taaba modg tɩ dĩin sã n yɩ yembre tɩ yõ yaa bũmb n ninga sẽn yaa vũun wẽnga d fãa gill leb n nee lame t'a be wala teere wã zugu n na leb n paas beene n yɛsa n ya wala vũun wẽng sẽn paas n nu wilgem tɩ yaa bõe al-ikhlalu biaqidati alwalai walbara wilgem tɩ bõe pãn-komsgo la boogr n kẽ wala loɛɛga zengrã kãsengã yembre tɩ yẽ me yaa bõe l'islam la da l'islaamã kifre la d da kifre yõ yaa yẽgre lislaangã loɛɛ pʋga bala bõe yĩnga yɛla pa tõe n naag taab ye b yeelame tɩ pʋda yʋʋre welgr yĩnga pʋda lislaango la pʋd kifendo nan yɩl n welge pʋda liimoongo la pʋde lagm n taare pʋda bugum la pʋd arzãna n nan welge. Donc kadhalika Wẽnnaam waa ne lislaango n na n welg zẽng sẽn pa lislaango la lislaangã loɛɛgã pʋgẽ rallame tɩ b bãng tɩ yẽgr sẽn be beene fo sã yet fo yaa l'islam tɩ fo loɛɛgã maneg rallame tɩ fo la lol lam taase fo sã ned sẽn pa l'islam fo tod n la neb nins me n pa lislaamba tɩ d sã n gese wala bõe lislaangã taarifa betame tɩ bõe هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك والبراءة من أهله. Rallame tɩ fo zãag f menga ne lagm n taar zak rãmba tɩ fo loɛɛga yaool n maneg yãmba ne tɩ aya rãmb wa vẽeneg wa nabi Ibrahim alayhi salam n yaa wa yembdba limam Ibrahim sẽn wa n mang tɩ loɛɛga pa tõe n maneg rallame tɩ yẽ zãaga menga ne neb nins sẽn pa be yẽ loeegã pʋga a pa solga yella wa a yeelame tɩ bõe: "وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين." إبراهيم بن قال له روندا تكا أريغا سوغ منغا أريغا سوغ من لويغ وينغ لا دين وينغ لا مانا وانت نبغى بالإسلام فوقا ندات ما هتوريك يلا ناتابا الإسلام أتين تغن لا لا نرحم بالإسلام تقوم ده هي تا bon bãmb menga ba mim sẽn na n fasmã to-to ba mim sẽn na n gãnega nebã ninga b yeelame tɩ yaa yell sẽn da be tɩ bala sahabsã wakata yɛl n zĩnd bee sɩd yaa sɩda tɩ bãmb mengã reng n tara beem ne taaba tɩ tɩ lislaangã pa wa yaa yẽ kɩ tɩ b wa ne yel bãmba wã fãa yaa b sẽn wa ne goam yaa philosophie goam n na n sũ nebã zutu n sãam wala aya bãmba ha tɩ b maood n menga n dat b yãgs aya bãmba alqur'ana pʋgã la d sã n yaool n ges aya bãmba alqur'ana pʋgã ya zĩns ka tɛka: "La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min duni almu'minin." Wẽnnaam gomam wa mumin dãmb pa sõm n wa tʋg n yõke maan lall n taase zẽng sẽn ka mumin dãmb ye. Walmuminuna walmuminatu baduhum awliyau bad. Yãmba ne mumin daoã n lalla taaba, mumin pʋgsa n lalla taaba. Walmunafiquna walmunafiqatu baduhum min bad. Yãmba ne wẽnd yetɩ bõe? Walladina kafaru baduhum awliyau bad illa taf'alu takun fitnatun fi l-ardi wa fasadun kabir. Wã fãa yaa aya rãmb sẽn wa n wilgde tɩ l'islam falmuminu la yuwali illa mu'mina, walmu'minatu la tuwali illa mu'mina, walmunafiqatu la tuwali illa munafiqa, walmunafiq la yuwali illa munafiq, walkufaru yuwaluna ba'duhum ba'da. Donc wilgem tɩ mumina fo la da mumin taaga, mumin paka fo la da mumin paka, munafiqs me n be ne taaba, kɩf-dãmb me n be ne taaba, tɩ mood yetɩ wõn taaba n tũ taab wɛ. Donc sã n mikame tɩ yaa boto rũndã tõnd sã n gese neb n dɩkd aya bãmba n yet tɩ b ra yãka a nenga woto ye. Aya rãmb n be be t'a maana wa pa le tõe n tʋm dũnna ye, bala sã n na n tʋme donc zĩig n taag ka be. Yãmba ne tɩ yãmb pa tõe n lalba koosg wɛɛngẽ, raab wɛɛngẽ, yãmb bee ne taaba tɩ dĩinã wɛɛngẽ tɩ yãmb pa tõe n yaa taab ye, tɩ yõ yaa fasõ sẽn yaa tudg ye, pa zems ye. Bala sẽn gom muwalata yaa bõe? Ya ayuha alladina amanu la tattakhidhu alyahuda wannasara awliya ba'duhum awliyau ba'd. Yaa aya rãmb wa wʋsgo alqurana ka tõe n sor n sa ye, la yaa yẽga tɩ diinã pʋga tɩ yam loɛɛgã pa tõe n maneg rallame t'a sak aya rãmbã sẽn wa ne la a pratika la a tʋma la a loe yam wã la a bãng tɩ mumina a la da lislaamba tɩ fo sã n bas lislaambã n tog n lal nebã taaba wilgem fo na n tog n naaga nin-bãmb dãmb wa. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna allaha la yahdi alqawma alzalimin. Donc wẽnde yaa sẽn wilgd masã tɩ gomda tʋlʋmã yaa sũurã lalgã, rɩk sũurã n tɩ lalba, rɩk nonglmã n tɩ lalba, rɩk fo vɩɩmã fãa n tɩ lalba la wã yaa bũmb ning n pa sakd ye. La ãmma dũni tʋʋma yẽ pa lalg wa. Wẽnnaam tɩ dũma alayhi salatu wasalam a talla tʋmd n taare ne wala dĩin zemsa rãmba la yaa dũni tʋʋma. Yãmba ne la sahaba Abu Darda radiallahu an maa zẽngã pa ye a yeelame tɩ bõe tõnd segda neba n yõgemd noore tɩ tõnd yẽna yaa sẽn pĩnde wa qulubuna tal'anuhum la wẽnnaam me tɩ sũ kãabdb lame yõ la wala a hakika wa la maana wãn tɩ rũndã neb yetɩ b yɩ yel-kãngã goamã pʋga tɩɩd wã pʋga yõ pa le tõe n gom ye. Donc wãnde fãa ya bũmb ninga n ya vũun wẽnga wala yam gõdgra sẽn base tɩ lislaambã kambã pa rat n wʋme tɩ b leb n gome tɩ lislaam pa lalld kifr ye, aa lislaam pa lalla yahuda maa ya nasaara ye, tɩ wã ya bũmb ninga sẽn ya vũun sẽn ya vẽenega n na n leb n paas wala yʋʋm masã n wilgdẽ tɩ yam gõdgra beeme t'a vũunã yaa vẽenega musharakatu lkuffari fi a'yadihim ya nebã sẽn gilgd masã n lagem kɩf n dãmba b tige pʋsã, b lagemd b la b tige pʋse tɩ pa lagenga meng la yella pa dɩk be koe a pʋd n wẽnemda lame t'a lebg bẽ dũni gil fãa tiga ya neb fãa gil tigri tɩ d yaool n miim tɩ sã lislaangã zãk n tigri yelle a yaa bũmb ning sẽn yaa dĩin yelle, a yaa gãnegr yelle, yaa wẽnd n gãnegde maa yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam n gãnegde wala tigri yelle. Donc ned pa tõe n wa gãneg tɩ wãnde ya tigri tɩ nebã bas b tʋʋma maa nebã seglge maa b yelg fo neeba la b kelme rallame tɩ yaa sagl n be yella zugu. Tɩ d sãn gese hadisu Anas wa Abi Dawud la Imam Tirmidi tɩ la Imam Ahmad musnada tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam lamma qadima almadina nabiyaam sẽn wa n sig Madina a mikame tɩ yahud Madin dãmba b tara rasmã yiibu n kɩdem ne wa b n kɩdem rasmã yiiba la nabiyaam alayhi salatu wasalam soakb yaa ma hathani lyawmani rasm bãmba b yiibã yaa yãmb sẽn kɩdemda yaa bõe n bee pʋgã yaa bõe sababo la b yeel yaa tõnda yɩɩme yaa zɩɩlem pʋga b ra yãka rasem bãmba n la kɩdem yʋʋmdã pʋga la sẽn gilg n soga yẽ me la tõnd sẽn kɩdemda tɩ nabiyaam yɛlba basi woto masã qad abdalakum llahu khayran minhuma ad Wẽnnaam tɩdgame n kõ yãmba tiga sõm sẽn yɩɩd yãmb sẽn kɩdem zɩɩlem tiga tɩ yetɩ yaa kibsi yaa no-lokre rĩnga lislaambã bao tigre to n paas bɩ ka bas tigre to wa b teka ne yel-kãnga. Donc wẽnde yaa sẽn wilgi tigri a yaa dĩin yelle. Donc ned pa tõe n gãneg tigri rallame tɩ yaa dĩinã wã la d sã n ges rũndã yam godgra vũun wẽnga sẽn pa lislaambã nebã sãnda ninga b yeelame tɩ tiga fãa yaa nebã tiga yaa neb nins sẽn ka rat b neba n yaa kɛngdba n yaa rog wɛlgdba. Léegi rũndã wã yella yaa kɩra koe ya kʋʋra wa bɩ yaa tẽeda. Ra loees namba. La yãmb goa ne mosmos soaba, yãmb goa ne mosmos soaba, yãmb goa ne bũmb n begl mosmos soaba. Mam kupd yaa yama daoogdame sẽn conscient nãmba. Tɩ ra loees nambã pa bʋgẽ. Wakati kuna ndio. 45 minutes. قدر الله كان. Dõngd sã n wʋmda wala yam wʋlgrã vũunã n yɩ pʋgẽ yagd sẽn da gom tɩ rooga ya wa lislaambã koamba sãnda n kẽnd n lagemdẽ wala kɩf-n-dãmba b tige pʋga yõ ya bũmb ninga n ya vũun sẽn ya vẽenega bala bõe yĩnga d sãn gese tig n be be lislaambã koambã sẽn yik n fo kall n kẽ pʋgẽ d sãn dɩk wala bilgri ya wa tig ning sẽn na n wa semaine kãnga baasga boon tɩ wala yʋʋm paal la 31 wã rido rasi sana almiladiya yõ ya bũmb ninga tɩ tigre meng sẽn wa zamaana kaana d mimda bũmb sẽn yɩr yʋʋm pisã bɩ yʋʋm pisi daka ye ya 2000 bal sẽn wa la nebã sĩng wala 31 wã kɩdeng wã ned ra pa me a loodame tɩ ne pa tara kibare la rũndã a lebga ballo kãsenga n be nebã ning n dũnda tɩ sãn pa Wẽnnaam sẽn goa a soaba la Wẽnnaam sõnga yõ ya tigre wa fo sãn dat n yetɩ pa lislaam tigri la be tɩ no pa dĩn-zẽng me tigri tɩ yaa dũni gill tigri tɩ yaa dũni gill fãa n kɩdemde tɩ yõ yaa bũmb ning n pa manam yãmb sãn dat n bãng tɩ yaa neb kiga bala a raara yʋnga neb n na n kẽ pʋʋsgo n tʋg n tãag minuit tɩ yʋʋm paal la wẽ tɩ b yaool n yi donc tara tõk ne diin wa yãmb mikame tɩ yãmb me nengẽ yaa bõe bɩ kek yaam lel bɩ tara wɩɩs wa yãmb me sãn kẽ n yɩa d bãngdame tɩ yaa bũmb ninga ya dũni gill tigri wa donc yõ yaa bũmb ning yaa garem pa manam sãn leb n ges beene ya wala sã fɛt rãmb sãnda sẽn loog maasɛt sãn na wat wala bɩ wɛ n gom wala bõe wala 31 wã wa 31 wã bɩ yaa Noël la wa Noël la neb n gada moasã fo sã n yetɩ f na n gɩdga la bɩ d ya kengre Noël la n pa rebd église tɩ yẽ pa rabd meshe ka baa fɩ la yaa rɩɩba yaa bõe n bee rɩɩbã pʋga tɩ rɩɩbã meng la alqur'an sẽn kõ sora la rĩnga yaa Noël tɩ moẽm sãnda yokd n kõt vẽenem tɩ sahaabsã rɩ Noël ges modg sũur sẽn kɩɩmda tõe n yok neda sahaabsã meng rɩ buudu tɩ yaool n kẽeg ne vɩɩgo tɩ d fãa gil yãame wala sẽn zems rasmã tãabã tɛka wala vidéo koɛɛ ning sẽn gilgdi b yiise vidéo n toon neba tɩ yaa Union européenne na n finance b maan vidéo wã pa yɩl mini tɩ yiib ye n kõ tɩ yaa pag sẽn yelg Noël fũugu n ta n ning la a gee sallem t'a zĩig n yetɩ bãmb wa n na n pʋʋsa lame tɩ Noël la ne taab n kell n wa ne la ne rɩɩbo tɩ a ge kell n kok laaga woto yãmba ne tɩ neb zĩnd bee tɩ aba la a gi astagfirullah yãmb meng n na n dɩk f n dãmb rɩɩbo la da yɛ maag yĩnga Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ yaa wa taamu alladina utu lkitaba hillun lakum tɩ neb nins b sẽn kõb gaf rãmba yaa b rɩɩb yaa halal ne yãmba tɩ yetɩ aba yõ yaa ayɛr sẽn yaa vẽenega tɩ yetɩ vẽenega b gafa n yeel wa tɩ yetɩ aye age ra kẽ ye wa reglga bala tɩ n na n sõnga taaba yõ yaa vidéo sẽn sẽegde b na sẽega zaab neda bɩ tɩ n tɛka la yaa ãn n finance vidéo wã a yẽgda yaa Union européenne na n finance la ned n koka set la digd ning b n yiise pʋga fãa gil yaa yam daab la yam godgre la yam bõe zuub sẽn be yɛla pʋga na yɩ tɩ nebã sak tɩ tige fãa yaa bõe yaa dũni gil tigr wa. Kẽ wã yaa bũmb ning n pa zems ned fãa la sẽn mi t'a Zezi pa rog wala 31 wala yãmba ne Zezi pa tõe n dog 31 wa bala rogã waood wa bãmb ga rãmda rogã waood wa la rĩnga rogã waood bɩ alqur'an yeelame tɩ bõe وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. Tafsir mo yẽm pa yetɩ a tamara wʋmda wakat bʋgɔ ya avril n tar n dabd wa wĩnig sẽn yõogd wakat wa wakat kãnga la tamaro biib wa hal n sɩng zamaan wok n tar rũndã waood zĩn zĩnd tar tamaro n wom wa sãn pa sẽn da wom tɩ loogo la maana wãn tɩ wakata Zeezi roga waoodo wilgame tɩ kʋdem menga a pa maneg wa la lislaam na wa tɩ naagame tɩm ne neb yetɩ Wẽnnaam tara paga maa tara biiga n leb n paas tige pʋga d pa na n wogla pʋgã yaa wa fɛt sẽn loog tɩ boond tɩ bõe wala 8 marsã pagba fɛtã tɩ rũndã a lebga ballgo pagb rod sãam ya 8 marsã poore. Naam, an loog maa sẽn wate kadalika maa sẽn na na n togl n le wa ya wala bõe عيد الحب n boond tɩ nonglem fɛtgo le 14 février maa yamba rãmbã fɛta le 21 mars عيد الأم wã fãa gil ya tig sẽn be dũni kãnga ya tig sẽn be dũni wã tɩ fo sãn dat n gɩdg nebã la be tã ya dũni gil tigri pa dĩin yʋl la a zãan ye donc wãnde fãa ya bũmb ning sẽn wilgdi tɩ yaa yam wõrgre n be yella pʋga n na n leb n paas beene sẽn yi wala vũun wẽnga d sẽn tõe n leb n togs n paase wilgame tɩ yaa bõe خفاء الشخصية أو الهوية الإسلامية wilgame tɩ yaa lislaoongã meng sĩig wã la lislaoongã tagme sa n minemd lislaambã kambã nengẽ fo tõe n yaa lislaam la fo ka rat n ning bũmbu maa fo bas bũmb fo yĩngẽ wã b sẽn na yã n bãng fo yaa lislaam ye yõ me yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega n yaa vũun wẽnga tɩ d fãa gill ne a pʋga tɩ d sã n na n dɩk wala bilgri lislaoongã vũuna a minema neba n sãnda nengẽ yãmba ne tɩ pa pa minenga la yel koe bãmb menga leb n ko piide kɩf n dãmba b wõnesda b meng neba zem tɩ yaa b yɩrem bʋɛngẽ zem tɩ b yaa b zʋgdo n gubg fãa gilli b wõnesda b meng ne yel-kãngã tɩ d sã n na n dɩk wala bilgri wa lislaam sãnda sẽn dat n yẽes lislaoongã sʋʋra la lislaoongã tagme sa bãmb meng nengẽ wilgame tɩ yaa bõe yaa wa toeemsã kõoba wa fo tõe n gilame n tog n yã nina t'a a kẽnda la a pa rat n bas toɛɛng ye bala toɛɛngã fo sãn basa yẽ yaa bũmb to kɔa tɩ sãnda meng kõt vẽenem tɩ toɛɛngã basgo wilgame tɩ yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa n kẽnd jihaada b ratame n welg kɩf n dãmba kũ-rãmba la lislaoongã kũ-rãmba rẽn kɩ tɩ nabiyaam yet b bas toɛɛnga na yɩ tɩ kũ-rãmbã sãn ka lam tãmb b tõog n bãng zoe Wẽnnaam wa ãn n kõ fo ta'lil kãnga vẽenem kãnga fo yãa la yɛ neb sãn na sẽn kõt vẽenem kɔa donc yaa sũ-sãamse d sãn leb n ges yaa wala yel-kãng wɛɛngẽ fo na n yaa nina menga t'a gilgdame tɩ yẽ pa rat a yã ned sẽn zẽka kurg ye ned sãn zẽka kurg tɩ yaa lislaoongã n sagle yẽ ka be yel-kãng ye ne getame tɩ yaa kengre kurgsã zẽkra pa sagl n wa tɩ hadis rãmbã yaool n wa gome tɩ yaa vẽenega ned pa tõe n kisge ye ned pa tõe n yeta ka be ye la neb n ket n zabd ne yel-kãngã yaa sẽn dat n yẽes lislaoongã tagmense nebã nense d sãn leb n ges bɩɩn n yɛsa yaa wa bõe محاربة الحجاب yaa wa neb sãnda b menga yaa lislaamba la b zabda ne pagba sẽn yelg sʋtra wa tɩ yɩl wa nenga ludbo yẽ zabda ne sʋtra wa a zabda ne nenga ludbo tɩ wakat ning menga école sõa karen-biisã tara zu-leense ne école sarãmba zem tɩ yaa simple voile la ninga yaa goam n bee pʋgã tɩ wakat ning menga tẽem tɩ inspecteur menga maa neb nins sẽn be yaa lislaamba karen-sãamba yaa lislaamba wʋsgã fãa la bãmb menga n bɩ taoore n zabde tɩ bãmba tʋʋsde wã fãa gilla bõe yĩnga ad yaa yam gʋrgrã sẽn bas vũun wẽnga la wub wẽnga wa lislaamba kambã zutu yãmba ne n na n leb n yãam yɛsa yaa wa sẽn da gom tɩ loogã موضوع التعدد yaa wa furu n paasa neb n zabd ne yel-kãngã la b yaa lislaam wa bãmb menga zabda ne hat tɩ tẽms sãnda rɩk noor fo sãn fur n paas menga fo kẽeda prison wa la yaa lislaam tẽmse yaa lislaam tẽmse n ne aya la tɩ yaa vẽenega n yaa laarb rãmba la b zabd ne yella wã fãa yɩa bõe yaa yam zuuba a sẽn bas wũn wẽnga tɩ d fãa gill ne n paasd beene nina meng sẽn kẽnda menga a sã n yã dɩ fo yɛla ka saab la sẽn sok tɩ yaa arzum la yaa arzum la bɩ yaa zuluk rũmbe bala bãmb gesame tɩ yel bãmba sãn wa yelgdẽ sã n pa kibsi n pa ne-lokre n pa arzum ya zulukri sãn pa rẽ ninsaala yaa bõe yaa chemise la yɛlgda yaa costume yaa vɛsde yaa yõ la vɩɩmã fũugu yõ la nebã fãa gill fũugu fo yaa pa yelg vɛsde fo pʋgda pa yelg bõe a pa tõe pantalon. La maana wãn fo ree yõonda moasã yaa yam gõdgra la woto wa yõome yaa yam gõdgre fo sã wa yelg la b tẽedame fo yaa more sãn ka mor bala n tõe n yel ka saab tɩ yel ka ye fo sã n yik n yel ka saab n kẽng tʋʋm la b sʋk tɩ yaa noogo fo yɩɩ yɩɩ doaala woto la b na sʋk fo koɛ-koɛɛga fo fãa yaa yam gõdgre lislaam koam ning yãmba ne d zẽng sẽn pa rẽ d sã leb n gese d yeelame tɩ lislaam sãn da n wʋnsda b menga ne wala sẽn bal islaamba yõome le yaa yam gõdgre vũun wẽnga d fãa gilsende tɩ d miime tɩ lislaam a sõm n wʋnsa a menga ne lislaam taase tɩ d na n yãmb tɩ Wẽnnaam tɩ tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam a goma yel-kãnga la yetɩ laysa minna man tashabbaha bighayrina ka be sẽn yɩ tõnd pʋgẽ ned sẽn na n wa tɩ wʋnsa menga ne sẽn ka tõnd zãma wã ye man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum ned wo ned sẽn wa n wʋnsa meng ne zãma ay fo yɩ zãma wã pʋg bal wa la maana wãn tɩ lislaam kãmba wa pa ra tɩ lislaam vũun zĩnd b zugu b na n maana wãna rallame tɩ balg zomba tɩ b tʋg n wʋns b meng neb sẽn pa lislaamba donc fo sãn pa nag ne lislaoongã nagem fo na n naga ne sẽn pa lislaoongã nagem yaa yɩ n kɩ tɩ fo na n yãa rũndã sã n yetɩ neb sẽn wʋnsd b menga ne wala kɩf-n-dãmbã vɩɩmã fo yaa lislaam n yetɩ sãn pa kamba tãna fo pa rogde d n gel lislaambã pʋgã yetɩ b yaa politik sẽemba maa yĩne meng sẽn yaa ra-kãare Wẽnnaam yʋlsa vɩɩmã la a yeelame tɩ yaa lislaam n poorẽ la kamba tãabã yẽ sẽn gada yaa kamba tã bala yɩ bala yaa d kamb n paase bõe wẽna yel-kãngã fãa yaa yam gõdgrã vũun wẽnga yãmba ne d na n leb n yãmb yɛsa yaa wa sẽn da gomda wa lislaam sẽn pa rat n yelg lislaong yɩrem yaa wakat fãa bãmb yɩrmã yaa yahudam yɩrem la neb ninsi zut sẽn pa tʋmd b rãmb yɩrmã wa migi sẽemba yɩrmã wa wẽnde fãa yaa wʋlsem menga n tʋg n yɩ lislaambã kãmba a wilgame tɩ bõe balg zomb la yel-kãngã ya zu-wɛɛ dãmba fũtu ya yɩɩn-yɩɩnbã zuta yaa b sẽn kaof modɛl ninga wa yaa b sẽn maan yel ninsã wa ya yel bãmb la bãmb ya rɩkd b meng n wʋnsdẽ la b nagdẽ la b mamsdẽ wakat fãa gilli tɩ wãnde fãa ya vũun sẽn wilgd tɩ yam godgra a beeme kadalika muhakatul fannani neb n dɩkd meng n wʋnsde wala artiste rãmba yãmba ne fo me kẽnd n fʋbg kuriga wa kẽnd tɩ ya wa tẽngã yaa longd fo yõngr woto wa kẽnd n yõngr sora wã fãa ya kẽnd modɛl sẽn be wala zaman yaooga fo sẽn na n kẽnda n palg wãk n koaada maa rigd rũmsi n maan woto yõ yaa bõe victoire la fo tare yõ yaa bõe ra tɩ yam tɩ wã tɩ sãn da lob nug-biis woto lislaam sã lob nug-biila tɩ sãn da pʋʋs n yõk n tɩ yaa limam tãmpõ koem ning limam tãmpõ la biikne wã fãa yaa yam godgr sẽn be kɔa tɩ b rɩka lame tɩ yaa yelle a pa yelle la a yelle ad yaa wubr yell n be pʋgẽ bala yaa wubr yelle n bee pʋga maana wãn tɩ wa lebg tãmpõ rãmb n be keel misɛ donc wã fãa gil yaa zu-leese n be tõnd société wã pʋga yam daabã vũuna a pa solg ye d sã n leb n ges yaa wa pagba sẽn yelgr rapa yelmã bɩ pugl wa tɩ yiiglme yaa kola yaa gĩn la a tõoda yõ yaa yam godgr wa tɩ n daka woto burkĩnd sẽn da be yaa baa lislaong sẽn nan pa waka yel bãmba ra pa sakd wa tɩ lislaong wa tɩ fo yaa lislaam n yet f roga lislaong bɩs tuub n kẽeme yaa lislaama zaka yaa lislaamba la sãn ges yɩrmã pa lebd be yãmba ne zaka soab meng yaa alhaale a pag yaa woto a biime leb n yaa wotone la n leb n ges bõe wala lislaamba n wõnesd n mengd bõe ne dĩn zemsa maa dĩinã bɛɛb menga zʋgda wɛɛngẽ la vɩɩmã yɛla fo sẽn yaa lislaam yaa n tʋg n tʋk baag n wa ning zakẽ lislaam tɩ rɩk baaga n wa ning zakẽ n gʋʋnde parce que zamaana meng lebga woto yẽ sã yɩ samedi bɩ dimanche barika ning mobile poorẽ tɩ yaa popi tʋg n t'a alimentation yãata be pʋgẽ yẽ me yõbsd nebã n wele tɩ yẽ me ne ne pukom masã kɔa wã fãa yaa nin-pukr yɛla bãmb me gesg wɛɛngã mi tɩ yaa targ tʋl n libok n bala wãnde pa tõe n yɩ nin-pukr baa bilf ye yãmba ne la na n leb n yãam yɛsa nina mengã sã n kẽ biirg tɩ fo ning sallem a pa reegd koe bala sãn ka fo ning bonjour la yaool n yaa lislaam tɩ yãmb mi taaba salmã yaa misrẽ wã ne tẽng-n-da fo sãn ning salmã a pa reegd sãn ka fo yetɩ bonjour bala biir wã yaa bonjour la pʋʋsda misrẽ wã yaa sallem la ningda wã fãa gil yaa yam gõdgre sẽn be tɩ yaa vẽenega d sãn leb n ges yaa rẽnd tɩ ka yẽ tɩga sãnda tɩ bãmb menga tʋlg n vʋ wala rũmb ninsi ãdem-biis sẽn da pa tõe n kolgba wala bu-yeense wala ãbse n wa ning zagsẽ wã n gʋʋnde wã fãa gil yaa bõe yaa wõnesem meng ne bãmba bɛɛba wa. Tɩ bala bãmb n be taoore, fo sõm n wõnsa f meng ne nin-bãmba, tɩ ned meng sãn paam vʋʋsgo, a yik n wʋka zak rãmb n kẽng wala umra, tɩ maan umra, tɩ fo kambã meng yã wala harma la pʋʋsga, tɩ lim-wonga tɩ b sĩ wã yẽ ka be dɛ. France la a looda, Europe la a looda, n na n le wilg kamba. Fo sãn paam bɩ fãa n na n kẽnga ne Paris, tɩ bãng Paris kɩta tɩ bãng mak nanda tɩ be la yẽgre yẽ la qiblatul muslimin wã fãa gil yaa yam godgre sẽn be wala nebã vɩɩm pʋga. Kadalika d sãn leb n tʋg n ges yaa n yit wala yam godgrã vũun sẽn paasd nii, wilgame tɩ yaa ضعف الغيرة، ضعف الغيرة لدى الرجال على محارمهم. Wilgdame tɩ yaa bõe? Wilgame tɩ rataada valemdame la a koms raopa ninge. Fo yãta ne t'a yaa lislaam la rataar ka ye n tar hakika. Fo yãtame tɩ yel ning waame n sek wẽn-dõmende tɩ yẽ ged n zĩ yõkdẽ tɩ yaa dĩinã yaa sugri. Ay, fo nengẽ dĩinã yaa dĩinã sãamem, fo nengẽ yaa sẽn sãam n sadma biiga n tar hakika. Yãmba ne wa fo yaa lislaam wa tɩ sãana wa fo nengẽ a pʋʋsa fo pʋʋs sãana paga n yet fo paga me yɩ n pʋʋsa. Yãmba ne tɩ yaa tɩ yãmb na n kolaas taaba wã yaa bũmb ning sẽn yaa bõe, yaa nin-pukr la wã bɩ wã yaa wilgem tɩ bõe, yaa rataada n ka be wã. Rataada sãn be ned n yiisa paga t'a yõk ne nugu n tar hakika ba sakd ye. Rataad na n bee wãna tɩ lislaam wa zĩ t'a pag yi pa voll ye n ning yɩrem sẽn pa sakde tɩ wɩka menga t'a rabda tʋʋma yẽ yaa fonctionnaire la t'a yaa logto koak la t'a yaa karen-saam koak la, tɩ fo zĩ t'a sẽn tʋmda yaa a sẽn tʋmda yaa a sẽn tʋmda b kõ la sota a yãk lislaoongã yel-mandegle la a yelg dũni rãmb sẽn date wãnd ya bũmb ning sẽn wilgd sũurã kiime n tar hakika sũurã kiime. Lislaam yaool n sõm n talla rataado n zabe a dĩinã poorẽ la a burkinde ra kãsg ye. Fo n na n zĩig fo tara bɩ-pugla t'a yĩn dabd école la biigã meng yerem ka sõma wa, a yermã meng ka sõma ye, la yaool n yiime n dabd wala école. Wãnda ye bũmb ning sẽn wilgd yaa fo yaa ned sũur sẽn ki wa. Yãmba ne la yaa rẽ n kɩ tɩ gʋls écrivain wa yen gʋls yetɩ wa a yeelame tɩ d bãnge tɩ لبس الرجل, a yeelame tɩ bee roa yerem pʋga a yaa bũ ning sẽn wilgdi tɩ a yeelame في ملابس الرجل تظهر نظافة المرأة وفي ملابس المرأة تظهر رجولة الرجل وفي ملابس البنت تظهر أخلاق الأم. أولي قمت وين راتين يلما تيرو يرم فوق زق صبح نا يلغن يي كنبا ياندا يو يا تاما سن سيك تنبا بان paga yaa ned sẽn nong yɩlgem zakẽ la ra wã yɩ fãa tɩ yɛla pa lebd be ay pagã n yɩɩda yã koɛɛ-koɛɛga fo sã n dat n bãng bal pag sẽn yaa pʋg-tɛgr pa na n bas sɩd t'a yi ne tagem n se la yɩɩrem ned sẽn na n yã n midg neng ye. La a leb n yeel moasã la d bãng tɩ bõe tɩ pag yɩɩrem pag yelg bũmb n yɩ zakẽ tɩ ned yãnda a yaa tagem n sẽn wilgd zaka soab raood tɛka yẽ tɩ fãa gesa raogd koe nina bee ka tɩ yaa takbiire la yɩɩra wa ye sʋtr ka dɛ ned fãa gesa zaka yaa ka bal le sũnna nina sãn da zak n sũn sɩ n bane bɩ ned fãa zoe Wẽnnaam بل الإنسان على نفسه بصيرة. Ned fãa geela menga la d maneg zagsa la a yetɩ la bɩ-pugl yɩrem a yaa bũ ning sẽn vẽnegdãmã wa zogdo a na tɩ n bãng pag zogda yaa bɩ-pugl sẽn na n yelg yi bala la wala sẽn ka be yɩlla yẽ mi biige sẽn sẽte yẽ mi biige sẽn yelgde la lislaam zag sẽn kõn pugl sẽn na n yelg yɩrem n bok n bas ger n yi tɩ zaka soab zĩig tɩ yaa astagfirullah fo meng la astagfirullah fo meng woto wa la astagfirullah. Ned a yembr sẽn yaa ned sã n pĩnge paga la a wa kosb rata a yɛr sẽn na n tʋg n yõk t'a sũurã yigda paam fãb neda bãn ned n do yẽ paga sãn ba b kõ aya tɩ fo yõk n kɩta rɩk fo paga mam pa ne mam pa ne yõ-yõod la yãmba ne la yõ yaa sũ-sãams kɔa yaa sũ-sãamse ne ninsaal burkinde wa ki t'a zĩ n pa tar rataar ye n yã tɩ b gãngd wẽnd tedsa yẽ pa pak yẽ ye yẽ burkinde tɩ b kãsgdẽ yel ka be ye tɩ yaa zamaana sãamam la na n maa fo n sãame zaman pa sãam baa fɩ neb n ket n tõe b zagsa wa neb n ket n tõe b zagsa. Kadalika n na n tʋg n paas wakat sẽn yaa pẽdgã wilgdame tɩ yaa bõe yaa تزويج بعض المسلمين بنات الكفار. Yãmba ne yaa lislaambã sẽn na n wa tʋg n fur kɩf n nambã kõn pugli wã yaa yãmb godgrã vũuni yɛsa lislaam. A kẽnga Maka ned meng yaa la gida na yɩlmã mak sõma umra wa yɩlmame asẽ la ne rẽ fãa yẽ pagba lislaam ye yẽ tɩ rɩka bõe dĩn-zẽng ned biiga yãmba ne maa wakat ninga nina meng yeelame tɩ yaa lislaam n lebg n bas tɩ bɩ-pugl na n tʋg n fu ned sẽn pa lislaam ye wã fãa yaa yam bõe yam wʋlgrã vũuna n been tɩ d fãa gill ne tɩ d bãmb me dalila yaa bõe tɩ yaa alqur'an n kõ sore qur'an yeelame tɩ ahlu kitab rãmb pagba pa gɩdg tɩ yãmb fur wa la rĩnga yaa fo naaga ahlu kitaba la bɩ fo pag naag be wa ya bũmb ning n pa sakr wa alqur'an wilgame tɩ wa ankihu layama minkum ay min almuslimin. Donc furo sã wa na n kõ lislaam n furo lislaam poaka tɩ fẽn da me n furu taab wa koɛ yaa wotore la sã wa mikame tɩ fo yaa lislaam lislaam wa kõm fãa pa ta fo raab ye fo lebg n na n tʋg n dɩk dĩn-zẽng neda n pa lebg n gese baasgã na yɩ wãna tõnd lebg n ges n vɩɩmã wa neb nins sẽn furb dĩn-zemsã koamba ges b zagsã rũndã ges b zagsã rũndã rĩng b tara biis n yaa lislaam sã wa beeme yaa Wẽnnaam sõngrã ka wa yella ka be wa tɩ sã n ges lislaam kam sãnda meng sẽn godg n kẽ dĩn-zemsã nengẽ yaa pagã la a pʋgẽ kẽ be fo sẽn na n pʋgẽ a yõod yam leoog n tʋg n kẽ dĩinã fo dũni sãam khasira dunia wal akhira dũni bõn yaa alkiyom bõn yaa t'a sãn baa ne alhal kãnga yãmba ne donc wãnd yaa sẽn wilgdi yaa yam godgr n be wala yel-kãngã pʋgã n na n leb n wa tɩ paas beene yaa d sẽn na n mik mosã tɩ lislaam sãnda bugdu bad almuslimin li bad madahir alislam lislaam sãnda bãmb menga tara sũ-puuri la kisgri ne wala lislaongã tagma sãnda ya wat na gom tɩ loogã fo yaa lislaam la fo yaool n kis lislaongã yɛl sãnda yẽ kisgã ya bõe yĩnga yaa sãn wõnesda meng ne kɩf n dãmb bala fo yaa lislaamã la fo kise ned sẽn bas toɛɛngã yetɩ a mam nonga fo la fo toɛɛngã bala n pa tɩ d nong toɛɛng soabe tɩ fo saam yaool n kɩ ne toɛɛng bɩ tɩ buk n kodg wa kii ne toɛɛng wa fo yaa goam sẽn ka maneg wa nina yeel fo sã sɩda fo modgdame la modg n da wa ne fu-kãngã mam zak wã higɛɛba wa ra wa ne yõka ye la yaool n yaa lislaamã bala yẽ pa sakd ye dĩinã wa ne maa yẽ getame tɩ yaa kengre yella yaa tũusg yelle pa modgr ye maa ned sẽn zẽka kuriga fo yaa sõma la a peenda pa wʋgame peenda pa wʋgame a zãngda bõe a zãngda yel ninga dĩinã sẽn kõ sore yãmba ne fo na n yaa nina yaa wat sẽn gom tɩ rooga neb n yikd rũndã n zẽegd koees fo pa tõog n me karendo yɛng ye n yaool n atakd wala bõe alqur'ana rulsg zĩisi tɩ bala kambã sẽn duls woto wã a na wa ne problème madrasa kam meng sẽn karem b ka yã tʋʋm wɛ tɩ sẽn dulsb qur'an ya yen wa zĩi pa yet wa rɩ fo zakẽ wã wa yaa wẽnd ne zãad nebã wa ãna wa fo zakẽ mosem yolgo la sã wa mike moasã nebã yãka b yam rĩng fo ta tõog n tẽ yo biiga kẽng n tɩ yao n ges wa t'a fiisã kẽeda zaalem la yet yaa fo sẽn sõna tõe n tɩ yao biiga t'a zãmsa diinã be la rʋls Wẽnnaam goama tɩ ned wa bas rẽ wã sãn na n gʋlse n zãng yel-kãnga tɩ wakat fãa zãngd yaa sɩd tɩ tʋʋm pʋga zãng tõe n wa bee pʋgẽ la d gomda tɩ d maneg la rat wã sãn yẽls tʋʋmda yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa tagsg to donc sẽn wa tɩ mikame tɩ lislaam kãmb sãnda beeza yɩnga ya wala arab rãmbẽ beezga neb sẽn zoe n sɩng vũni-vũni n zãngd wa dʋʋr tahfɩɩda tɩ b yaa lislaamba bãmb meng n be taoore n zãngda la b zãngd madrasa t'a ka yõod la a wata ne somaas la a wata ne bõe-bõe la ne rẽ fãa tõe n basa be tɩ sãn ne wã bala Wẽnnaam sẽn bota na n kẽnam a na n kẽnam Wẽnd sẽn botɩ ned ning yell na n manegame a na n manegame yãmba ne n na n leb n yãame tɩ rũndã yaa wa sẽn da gom tɩ looga faada yella a lebga goam sẽn yaa wʋsgo tɩ rũndã a welgdame ned sẽn sak la ned sẽn tõdge ba neb yaa lislaamba la pa sak faada wala rao-rɩk tɩ yɩɩ pag ye hal tɩ b tar moeemba n kõt b vẽenem tɩ bala zamana sẽn wa lislaongã sɩngra pagra ka rɩkd faa zɩɩlem wakat ye lislaongã me a modgame n na n kolg bilfu n yet yĩme rɩkra sẽn dɩkda pʋsg kɔa la rẽ tɩ démocratie nebã fasẽnga ka wa ye la zaman kãnga fasẽng pidame yaa démocratie zamane modg tɩ pag rɩsga haki wa gilli rẽ wã rao sãn dee koabga pag me yaa koabga wãnda ye bũmb ninga n pa zems ye n tʋg n yɩɩda ya wal n gom wala jihaada yella jihaada rũndã sãn pʋda nina taoore fãa n pʋd jihaad la sẽn wudgdi ay mode gaafar salamu aleykum nin-daare bala yẽ pa rat n wʋma yʋʋra ye yãmba ne donc jihaada b rẽgma yʋʋra wa hatta tɩ lislaambã kõm menga b pa rat n yetɩ jihaad beem ye maa aya rãmb sẽn be wa rallame tɩ b yãls yel-bãmba ya wãnda gom tɩ loogo bala aya bãmb pa tõe n tʋm rũndã ye yãmba ne. Tɩ bala sãn ges wala bõe tɩ d rɩɩsa la wala zamaana nin-wẽnsa n dɩk dĩinã yʋʋr n tʋmdẽ wã tɩ yaa lislaoongã wãna or yel-kãngã pa sɩng sɩlaoong neb n deng taoorã wã neb n deng taoor n zarb neb la b kõ neba la b ra bee dĩinẽ wã la rĩnga b yɛlsa b dĩinã bɩ pa yẽls b dĩinã pa yẽls b dĩinã tʋʋm ye maana wãn tɩ lislaam maa ned sãn da lislaoong yʋng n maan bũmbu la b sẽn dɩkda moasã n fõog lislaoongã menga tɩ wãnd ye bũmb ninga n wilgdi tɩ bɛɛba n zuudb nebã yama la b gõdgd nebã yama b sɩd basa vũun yooko wala lislaoongã dĩinã pʋga la yaa wa sẽn yeela yaa vẽenem tɩ d kõtẽ wakatã yẽ yaa pẽnega tɩ d na n wa tʋg n yãls woto la d miime tɩ tɛma a yaa boaga yiibu d wã ne wala tagms rãmba n wilgdi tɩ yam gõdgra a sɩd beem la sãn mikame wa tõnd sẽn sõda d yãamda beem la ned baa yẽ pa tõe la ka be ye la yaa bõe sabab rãmb moasã n wa n kõ pãnga tɩ yam daabã na n bas vũuni wa tõnd vɩɩmã pʋgã sabab rãmb me n be be wã yaa sɩd tɩ yam gõdgra beeme a vũunã yaa vẽenega la bõe n wa n kɩta vũunã paam pãnga n bee tɩ d fãa gill ne. Donc sãn mikame tɩ yaa boto yẽ me waooga la d na n yãka bilfu n yee pʋgẽ yaa bõe wilgame tɩ quwat alwasail allati yattakhidhuha ashabu alghazw alfikri wilgame tɩ yaa bõe yaa tʋʋm teed ninsi yam zuubã rãmb sẽn tare a tak n lislaamba tɩ b tʋʋm teedã tara pãnga bal tʋʋm teed ninsi b sẽn tar n atak n lislaamba b tʋʋm teedã tara pãnga a tɩ b yetɩ bõe fo sãn ning sʋʋg n kõ rabeem yaa a be tɩ b sʋʋga ka noor wa f sãn ning sʋʋg n kõ ned sẽn ta tɩ sʋʋga rɩtame fo meng nug bala fo n tar pãnga. Donc wilgame tɩ bãmb me ra teeda la bãmb me sẽn tar yel nins wã n dat n zu nebã yama sẽn tar pãngã yĩnga wilgame tɩ b sɩd tõogdame n basd vũun yooko lislaoongã société wã la zamaana vɩɩm pʋgã tɩ d sã n yaool n ges mosã lislaambã sẽn tar wala bũmb ninga sẽn na n teeg wala yam zuuba wʋsg fãa ka be maa wʋsga fãa ya balamse yaa d zɩga n gomda la sãn gom yam godgra yaa bõe la tõnd na n tall n tee neba tõnd me sẽn tar yel nins n tõe n teegba sãn ka Wẽnnaam sõngrã sẽn bee pʋgẽ ya alhaal barka tõnd sãn lebg n dɩk koɛɛ-koɛɛga ya wala med yawa la beebã tar dũnd rũndã wã n zarbd neba la b zuud neba yama la b gõdgd neba yama d ra kẽng yii ye tõnd Burkina kaana est ce que lislaambã med yawa yaa sõma bɩ lislaambã med yawa a yaa sõma n tõe n taa lislaoongã diinã bɩ d sãn leb wala bõe télévision rãmb wã télévision rãmb yaa wãn ka ya alhuda bala n yɩ bala d mi wa yẽ me yaa daar fãa tɩ d karb n za daar fãa fi sabilillah yẽ wã na fi sabilillah diinã na n kẽnga ne alhaal kãnga a yemd man tɩ na fi sãn da a yii mosã na n lebga bõe sãn ka tõnd t'a mak n tɩ bõo mosã wã za n la n bana tõog n zã wã la donc yaa rẽ n kɩte media wa tõnd yaa faible yãmba ne ralla me tɩ yãmb me maana wãna tɩɩgba ralla yãmb me tɩɩgba tɩ yaool n bas sõngra ne wẽn tɩ Wẽnnaam sõnge kɔa yãmb rɩk sababa la yãmb sãn pa rɩk sababa d sãn lebg n wa wala bõe radio rãmb wɛɛngã radio rãmb alhamdulillah be radio rãmb meng n be be n pa lislaam ye lislaam ba soa ye la fo sã n kẽ pʋgẽ fo sẽn tã n taa fo n tẽ n taa Wẽnnaam dĩinã n tar soog n meng la Burkindi a yɩɩda radio ning yetɩ zãnda lislaoongã yʋʋre n kẽdb radio rãmbã mi yel ning sẽn be be fo gomda yel ning tɩ be tɩ moare salam aleykum bas yẽ soaba sãag taoore yãmba ne tɩ fo kẽ ka wa n gomda fãn dat yel ka be ye ya bõe zu-lees sẽn be tõnd na n tõogame n teeg yam daabã ne zʋgr kãnga la radio bãmba bɩ na n yɩ toog lislaamba tɩ sãn leb karen-dotẽ wã sãn gel karen-dot ninsi nebã sẽn kẽesd b kom-bõonegã zem tɩ yaa hadona rãmba maa yaa rawda rãmba maa zẽng sẽn pa rẽ yaa wala primaire maa secondaire sẽn kẽng école nins yʋʋr sẽn yi tɩ nebã kẽesda b kamba mikame tɩ yaa sẽn pʋgd bõe yaa sẽn pʋgd bɛɛba tõnd pa tara école sõng wa la yãmb yaool yetɩ yaa commerçant la Wẽnd kõ la tõog la yãmb sãn t'a dĩinã kom yaa tɩ b gomd wakat fãa yaa bɩ tʋʋm wɛ wa qul i'malu fasayara allahu amalakum wa rasuluhu walmuminun. Donc dĩinã pa goam wa dĩinã yaa tʋʋma karendo sõng bɩ fo mengã me n bo ligd wɛ pa yetɩ f me n kõ lislaambã zaalem wɛ me tɩ nebã yoong karem tɩ wubre yaa lislaoongã wubre woto bala nebã raaba wa ya bũmb to la tõnd na n teeg la dẽn bʋgem tõnd sãn lebg n wa wala tɩpga wɛɛngẽ d ges wa log tɩ ma wʋsg yɛla wẽnd maan tɩ yaa lislaam bala la log tɩ rɩɩr bɩ sẽn tõe n tʋma bas jam'iyaar sã sẽn dat n maana Wẽnd kõ fo ye tõog fo tõe n yik n maan yɛlka tɛka yik n maan bõe baa yaa simple clinique tɩ nebã yao fo sãn yik n dat fo pag sã n dat n maan wa écho rũndã fo rat zĩigẽ na n tɩ maan écho tɩ ka raood na n maana ral fo kẽnd tɩ wilg kẽ. Wogdg menga naba gom kɩrenga wogdgo capital la fo sã n data pag sẽn na n maan fo paga ECOWA ne sẽn tar pʋga ra fo yik pĩnda fo na n yãa la yɛ tɩ sõora wa wala ges zule bãmba fãa. Yãmb me yaa n pak baa yaa simple clinique n tɩɩg bãmba baa yaa bilfu ka be wa yãmba ne. Donc yaa rẽ sẽn kete tɩ yɛla yaa wʋsgo. Kadalika ad sã n leb n gese sẽn yi wala sabab rãmb ninsi sẽn sõng bɛɛba tɩ vũun yooka pa tõnd zuga a yiib n soaba yaa bõe wilgem tɩ yaa lislaambã sãnda b talla zɩɩlem wʋsgo ne dĩinã yẽga ba dĩinã yẽga menga neb n kẽnd n pa me dĩinã sẽn yaa bõe ning ye n pa sok dĩinã sẽn na n kẽ n weela bʋʋda ye ba fãa n yetɩ yaa lislaam yaa tɩ pʋʋsga meng yaa goama pʋʋsga menga fo ka mi tɩ yaa faril ye yãmba ne fo ka mi tɩ lislaam pa tõe tɩ dĩinsã fãa yaa yɩ ye loɛɛgã wɛɛnga fo rɩkame tɩ fãa sakdame fo sãn moon na n essaye tɩ non mo re soaba misi yaa sõma baa woto yẽ ka baoon na n fasem ye. Donc dĩinã yẽg yẽga menga neb n yet b roga dĩinẽ wʋ maa tɩ b duub n kẽeme b ka mi dĩinã yẽga ye b ka mi sẽn sãam dĩini b ka mi sẽn manegd dĩini wakat kãnga rĩnge bãmba rãmba yam daabã sãn paam bãmba yaa põosg sẽn yaa nuga tɩ b na n fẽeg poison wã be yaa bũmb ning b na n gʋdga neb ka tɛka yãmba ne la a pʋʋsdame a modgdame la yẽga rãmb tɩ dĩinsã fãa yaa ye yõ yel yel lislaam na n yɩ wa yãmba ne. Donc yaa rẽ kete tɩ sãn mikame tɩ lislaamã wʋsgo b tara zɩɩlem ne dĩinã yẽga la dĩinã bõe pilier bɛd-bɛda b tara zɩɩlem ne yel bãmba n pa sok dĩinã yɛl bõonega sẽn ket ye bɩ d bãng tɩ wakat kãnga yõ me yaa sabab kãsenga n sõng bɛɛba tɩ b yaa bũmb ninga sẽn na n bas poison yooka a tõnd lislaambã zugu na leb n paas beene wujud munafiqina fi sufuf almuslimin munafiqs la tõnd paam yaa tɩ be lislaambã saf pʋga n sõngd bɛɛba n zabr lislaambã n kolb n kõt bɛɛba yõ yaa bãmb bɩdr lislaamba sã n pa wakata yĩngr yãlsda zugu lislaamba tɩ sãn ges ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam nabiyaam sẽn wa n zĩnd Maka dĩinã pa tall problème ye bɛɛba yaa beem yãnga d miime tɩ yaa kɩf n dãmba ne lislaamba saam la ãmba Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam n wa n maan higra n kẽng Madina bɛɛba wa lebga groupe kãwã tãabo lislaam be be munafiqs be be kadalika nan mikame tɩ lislaam be be donc wa lebga groupe tãabo yãmba ne. Donc yaa rẽn gɩdr sãn dɩk bilgr koɛɛ-koɛɛga munafiqsã yaa danger lislaamba tɩ munafik me yaa ned sẽn vẽnegda dĩinã noorẽ la a sũurẽ wã solga kɩfendo pa rat lislaoongã ye yẽ gomda koɛɛ-koɛɛg yaa woto la a tara kõbg modɛlle a tara sɩf rãmba a tara no-kẽnda alqur'ana wilsa rãmba tɩ d sãn ges munafiqsã b yella sẽn yaa danger wã menga Wẽnnaam yãka gãag zĩig n na n kõ b alkiyom daare n yɩr kɩf n dãmba yãmba ne inna almunafiqina fi darki alasfali min annar Wẽnd tɩ munafiqsã bãmb n be bõe sigb sẽn tɩ yɩɩd wẽng wẽng n sig n tɩ yɩɩda a jahannam buumã pʋgẽ yaa sɩbgr zĩiga yaa rẽ n kɩ tɩ d sãn dɩk bilgri wala surat albaqara Wẽnnaam dɩka aya wa nu n gom mumin dãmbã yell wa n lebg n dɩk aya wa yiibo n gom kɩf n dãmbã yella n lebg n dɩk aya piig la a tãabo n gom munafiqsã yelle wã yaa sʋʋr wa sɩngre yaa bõe yĩnga bala b yella yaa danger wʋsgo yaa rẽ n kɩ imam Ibn Qayim rahimahullah a yeela goam pʋga كاد القرآن أن يكون شأنه كله في المنافقين. أيلم ديكت بيلفو تي القرآن وصفا أنا نقول منافق سيل بقى بس كده. تيجي آية وآية هم وانقول منافق سا يا آية كبتة به ناس. أيلا سورة البقرة. لا بيلا وين عند زيرين جوا. دون روندا روندا زمتي يهم بلا رب يهم بيتون بقونكا. نبين بلي هلونوا لا في الحقيقة بالإسلامية. بيلا الإسلام يو لا بمن بارتي. Bãmb meng n lebg n yi be n créer sula la association n boon neba tɩ wa tɩ nebã naa taaba tɩ dĩini sẽn wʋm taaba yaa wa dĩin tɩ la zabda taaba yãmba ne hata pa rat n wɩ taab koa tõnd sãn ges baa tõnd fédération kãsenga menga la zãada dĩinã goam n bee pʋgẽ wa goam n bee pʋgẽ rẽ n kɩ tɩ yɛla pa tõe n maneg ye b rɩka yɛla fãa n kẽn tɩ yaa politika donc yaa rẽ n kɩ tɩ sã n wa tɩ mikame tɩ munafigsã sã n be lislaambã zãma sʋka tɩ b lalla lislaambã vẽenega la sẽn solge b sõngda kɩf n dãmba la b lalld bɛɛba bɩ d bãng tɩ yam gõnegra a vũunã na n talla pãnga bala bãmb bee ne yãmba bãmb mi yãmba hum aladuwu fahdharhum qatalahum llahu anna yufakun bãmb la bɛɛba hakɩka maa ne gũusg neb koe bãmba na n basa munafiq lam da bʋre bala b rɩta munafiq lamã pʋg wa donc yaa rẽ n kɩte tɩ yõ me yaa sabab kãsenga n sõnge. Tɩ wala yam godgra a na n kɩ yẽga wala société wã pʋga n na n leb n paas beene yɛsa yaa d sẽn na n miki tɩ wujud lfiraq dalla wilgem tɩ bõe sula n be beene n ya sula sẽn minime n gorg n bas alqur'an la nabiyaamã hadis tɩ bãmb yaool n dɩka lislaoong fũungã yeela n bɛ lislaoongã zãmã pʋga b bee beene la bãmb yaool n tar wẽnd sõmeng ne yahud dãmb la nasaar dãmba loɛɛg wɛɛngẽ tʋmd n taar wɛɛngẽ yõ me yɩɩ sabab yaa n kõ wala yam godgra vũunã pãnga. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ d sã n gese wala ahmadiya rũndã a yaa bãaga fi gesd l-umma l-islamiyya n be lislaoongã yĩng rũndã n komsd lislaoongã. D sãn ges bõe wala rawafida al-imamiyya bãmba yaa sul sẽn be lislaoongã wã la b tara wẽn sõm menga ne neb nins wala yahud dãmba a yɛl wʋsg pʋgẽ. Donc wãnde fãa ya bũmb ning sẽn yaa vẽenega yaa rẽ n kɩt yãmb sãn dat n bãng wẽngã sẽn dee yɩɩda wala d sãn dɩk wala jamaatu tabliga d sãn gomda yẽ tɩ m tɩ zãngre pa zãngre sɩd sãn wa ralame tɩ d vẽneg bala. D sãn ges jamaatu tabliga yɛla pa kẽeda hata fi Israil, Israel menga neb sẽn yaa yahud dãmba bõe tɩ yẽgra bɩ ya yahud dãmba kã wã kã-kãsenga ba kõt la so tɩ b kẽer be maan daawa wa tɩ rĩnga b na sak n kõ karen-biig tɩ kẽ be maan daawa pa ta daar ye. Donc wãnde yaa sẽn wilgdi bãmb menga mimd bãmb fãa gil yaa ye. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ sã wã tʋg n mikame tɩ sula n tar lislaoongã yʋʋre n be lislaoongã zakẽ la bãmb menga yaool n wõnsa b meng ne yahud dãmba b loɛɛg wɛɛngẽ la b ne kẽnde la b tũudum bãng tɩ bãmba me leb n yaa poison b leb n yaa rodgo wala dĩinã gõdgdba sẽn na n tũ beene yam gõdgdba sẽn na n tũ beene n paam poison kẽese wala lislaoongã zãmã pʋga. Kadalika d sã wa rabd baasgo wakata sẽn deege wilgdame tɩ ya wa sẽn yeela adamu lqiyami بالتربية الإسلامية كما ينبغي على مستوى الأسر والمدارس. يوي سبب سوى ميكم تي وبري وبر نين دين هنداتا القرآن هنداتا وبر نينغا نبي عليه الصلاة والسلام موسى حابسا لا وبر زكرمبا سوى تي ميكم تي الإسلامبا patun gon yikin yana son wubu za sayi la wubu karandota wadine han sagatu wubi ti somma yi ning ninga wa bang ti wakar kanga kewso san zin be a yẽ me na n yɩ rodgo yam godgdbã sẽn na n tũnug beene n leb n sẽeg b wẽnga yɛsa tɩ yẽ me yaa bũ-ning sẽn sõng b tɩ looge a leb n tõe n sõng b lame. Donc sã n mikame tɩ yaa boto ned fãa gesa zak rũndã wa ned fãa gesa zaka nina meng nirgdame la fo sãn kẽ zakẽ wã b tara hakɩka ay fo datame sãm tɩ zaka kɩta taoor mi tɩ zaka bal la ka tɩ f sok tɩ a bõn zaka tɩ ka bala fo sẽn lika pa wẽn lislaam zak ye yãmba ne wubr ka be ye kamba wubr ka be karen-dotẽ wã wubr ka be ye tɩ yaa be me la b tũud n godg nebã yamã pagb la raob gelle bɩ tõnd modg n lebg n ges wubrã yelle wubrã sã n pa maneg a yam godgrã pa tõe n sa ye la lislaam sã n tõog n wub menga la wubo zaka la a nug sẽn so yelle tɩ fo me yak wʋbe fo me yak wʋbe Wẽnnaam sã n sak yam godgra a pa leb n tõe n kẽ yẽga a pa leb n tõe n paam pãng ye n na leb n paas beene yaa d sãn leb yɩ bũ-ning sẽn sõng yam daaba t'a bas bũn yooka yamã. سوء معاملة بعض المسلمين لنسائهم وبناتهم. ولكم تليه لام ساندا أبتال توم نتا وينغا نبغبا لام كوم بوغليو فيا ليه لام نينغا تي دينا يلم تفور بغبا يير بغبا ناس تفورو me kiugo yibo da ko furi le kinsato ta ko furi hati nyine menga aten ko fuinde fuyi piiga bamba ram ya b kõta image yooko la nin-yoog na lisrãongã yʋʋre yãmba ne la nebã sã wa yik mosã n zabd fur n paasa yaa bãmb rãmb sabab yĩnga maan yĩne fur paga a pa na n wẽnega ye pa na n delga ye fo pa na n kõ hake baa a yembr ye n weoogda yõora maa fo pãbda maa fo sɩbgda wã fãa yaa bũmb ning sẽn wilgdi t'a sõngda yam gõdg ninga n be bãmba nengẽ wã tɩ b na n gõdg nebã yamã yĩne tara a biiga fo pa wubã sõma fo pa okip biiga ye n bas biigã tara yɩ moasã n yaool n wa rat moasã t'a yɩl islaama wãna n yɩ toog lislaamba bal fo ka wub ne dĩin wa. Donc fo sãn tall tʋmd n ta yooko d sãn ges yĩne pag zoeeme n bas lislaoongã la yaa bõe yĩnga yaa yẽ menga n tall tʋmd n ta yooko tɩ bãmba gõdgd n wat zakẽ wã wata n sõngda n sõngda n sõngda wa yẽ saba pagã baasa be d yã kam sãnda b saam dãmbã nonga yĩnga la wub yook sẽn zĩnd be la no-kẽn wẽng yĩnga yɩ sabab tɩ kambã meng. Pa leb n yaa lislaam ye, yaa bõe yĩnga, yaa rogdba yiibã kãmba b talla tʋmd n ta wẽnga ne wala kãmba tɩ pa tõe n yaa sẽn kõ vẽenem wʋsg zugu n na n wa tʋg n dabde wala yaoolem wilgem tɩ b sã n gomda tɩ yam gʋdgrã bee dũni wã, wilgem tɩ sãnda me yaa n gomda lame t'a loog nug wʋsgo. Al-i'jab al-lazim, al-i'jab fawqa al-lazim. Wilgem tɩ sãnda maana yel-solem tɩ yaa n gãng toadga ne ra teood ninsi n be bɛɛbã nugẽ wã ba nina sã na n gome yaa wat n tolg n bas n kal nus n zĩig bala n gom dũni wã yikri. Tõnd da le nang yɛs ye, pa le tõe meng ye, wilgem tɩ yẽ pa nika gill tɩ wã yaa bõe ning n pa zems yaa sɩd tɩ bɛɛbã Wẽnd kõb lame tɩ b mi dũni wã vɩɩmã yɛla, b tara yɛla sẽn yɩɩd tõndo dũni wã yɛla la tõnd yɩɩdb la ne rɩ-moongã wa pĩndãmbã sẽn da zaba yaa pa zãma wã sõore pa zab tɩɩda ye. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidnillah. Donc yõ yaa bũmb n ninga tɩ nebã sã n wa gom yam gõdgra d gomda lame t'a yaa bãas n be be, yaa poison tɩ d ra tɩ naag taab n bao tɩ b tɩɩm tɩ b sãn gom bɩ d yik n ges n sɩd tɩ pame la pa wilg bala tɩ tõnd sã n yik n tee tõnd pa na n tõog ye. Rẽn kɩ tɩ sãn da tẽ tɩ khilafa islamia pa le tõe n zĩnd ye, lislaambã tɛk bal la sẽn dabda a yaool n pa le tõe n yɩ ye la bãng tɩ lislaoongã diinã a pa dĩin sẽn tõe n yaa b yetɩ yaa nag wagre yãmb tẽeda lame na n kiime la fo na n kiim basalem bal pa dĩin sẽn tõe n ki ye. Yãmb n ges madras rãmba yaa yãmb sã n gilgi yaa zãna kambã kell mogã tʋma n puk woto tɩ pa nand pa wõnd yaa neb meng ye la ad yaa dĩin bũ-yẽese. Yãmb ne neb nins sẽn zãb dĩinã pĩnda la sẽn zãad bũmb na n zãb beoogã la bãmb me yɩɩ woto bala. Wẽnnaam yella yaa kii-kii tɩ yãmb pa nanda ye la bãng t'a na n talla pãnga yaa bõe yuriduna an yudfi'u nur allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuri walau kariha alkafirun. Yãmba ne donc beebã tʋlla ka bũmb n sɩng rũndã wa b sɩnga hal sẽn zare n dat n kiis lislaoongã dĩinã la Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb todgame lislaoongã nuurã wa a na n kell n pidame tɩ tãara ning Wẽnnaam sẽn data baa kɩs n Wẽnnaam moga tʋm dĩinã na n kẽname wa yaba llahu illa an yutimma nura wã yaa bũmb ning sẽn yaa aya rãmb n wilgdi tɩ lislaam da wa tɩ maan yel-solem tɩ gãng toadga ne bũmb ning sẽn be bɛɛbã nusẽ ye baa sã n soglge tɩ yãmb tẽeda ayo Wẽnnaam wata ne yiib zĩiga min haythu la tash'urun yi zĩig ning yãmb sẽn pa tẽeda d sãn dɩk wala bilgri tɩ n gom wakat fãa wala Umar al-Mukhtar, Umar al-Mukhtar ya libi al-munadil al-kabir a sẽn wa n na n teene wala Itali rãmba kõ na liisõ wakata a wa n mikame tɩ neb nins sẽn be ne yao wa n pa nikame ne sẽn ming tɩ bãmb wam tɩ bɛɛbã menga yaa neba b ra wolga b meng tɩ bɩ sɩls bee yĩngra koomẽ wã la me dãmbã wã wilgame tɩ bato rãmb n yãsbe n na n lobd misilsi saad dãmb n be wɩɩg wã n na n tee bãmba tɩ sẽn be ba fãa yetɩ a tõnd ka na n baras sɩda tõnd sã n baras yaa tɩ d bas yella woto tɩ yẽ n na yɩ koɛɛ-koɛɛga tõnd pa le tẽ wa tõnd pa na n tõog ye la a yeelb yaa sɩda yãmb gomda b pãngã yɛl wa n yet b pãngã bɩdmame a tagmame wa la m boos n sog n gese avion rãmbã yãmb n tar goama t'a tõe n karg n wilg tõnd wa luiili woto wa n ta wa tõnda a bee al-arsa tẽngr bɩ bɩ bee al-arsa zugu a soka nebã woto la b yet a yaa to-to me pa ta be baa saagã wã ka bee saagã tẽngre la yetɩ sã n yẽ soab ning sẽn be al-arsa zugã yẽ n be na tõnd pa yɛɛsre kẽng ne tʋʋmda. Donc lislaam fãa d sãn gom yam gõdgrã yelle yaa sẽn na n kõ vẽenem tɩ ned fãa yik n daoolga menga ges f menga ges f zaka ges fo nug sẽn so wa fo me modg n kogle la sẽn manege fo me sẽn tõe n teel diinã teel la ned fãa gil bãng tɩ ned fãa ala thagratin min thugur lislam ned fãa gil bee võore n yɩl lislaoongã wẽyã pʋga fala yuta lislamu min qibalik modg tɩ b ra wa tũ fo võorã n paam lislaoongã ye yam gõdgrã yẽ a soa ya waoola mõrg tɩ ra yɩ fo zakẽ wã ye yaa ned a tɩ zakẽ yẽ me sã n yẽlbe na n yɩ ya moasã ne sẽn miki tɩ wãnde fãa ya bũmb ning n kõt vẽenem tɩ d fãa gil bãng bala yam gõdgra a beeme a vũuna yaa vẽenega a leb n yaa wʋsgo yɛl me n leb n sõngba tɩ yaa vẽenega la la rẽ fãa moẽmã ye gomdame liyahlika man halaka an bayina wa yahya man haya an bayina ned ning sẽn wa n kell n bõra yam gõdgrã pʋg t'a dĩni sãam tɩ bõn laasre yã Wẽnnaam buud n da reng taoore tɩ yẽ me pʋgã yõora yam leoogo la Wẽnd sẽn pʋlem t'a soab na n paama vɩɩm dũni kãngã paam vɩɩm no alkiyom daare goamã na n nafa lame yẽ me na n yik n bao yiib zĩig la sẽd-sõng n na n kogla menga. La a kogla nus n so gilli. D kot Wẽnnaam tɩ wẽna yaafd zũnuuba, wẽna reegd fãa gill tuubgo, fãa gill neeme tɩ kʋʋrã wã yɩ sababu wã fãa yaa yam gõnegrã yel sẽn gomda la yam gõnegrã yelle a kẽ tõnd tʋʋmda rũndã yẽ me yɩ sababu n keoos tʋʋmda tɩ yõ me yeb n yaa bõe n yaa vũun sẽn yaa vẽenega. D kot Wẽnnaam tɩ wẽna kõd fãa gill yiib zĩiga. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حي على.